Сатсыра миннирэ саалыратым барахсан арҕаһыгар хатанаммын аныриня дойдубар кэлэр кэлэр кэнчээри ыччаттар бардаҕаны дьоллоох олоҕу туйугум аныриня дойдубар көтүппэхтэн сылдьыаҕым сассын сассын сатсыар да баҕар миннири барахсан тоҥнур тоҕо төбөтүгэр лоҥут буолан чоргуйан аһыам баҕардаҕа кэлэриктиир киэҥнириктири кэскилиҥ кэрэтин туйан баҕар мин төрүөх ыччат барахсан төлкө көтүн төрүттэн түстээн туйуом баҕар дуу сатсын сатсын сатсыарада миннириккир бара сан кэнчээри ыччатым кэскиллирин тустарын түстэтэлээн биэрэммин уруйай хаалата бинараппатыгар кынаада алҕаталаан силэйдим буоллунук туора баҕар дуу сатсын сатсын сатсырды сатсын сатсын сатсырды. Сассын, сассын, сарсыарда сайархаллан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһүлгэлэр түспү эһикэйдир дьирэйбит оонньуу күлүү олоҕурбут сассын сассын сатсыарада ыаньыҥ уруй тускул олорбут саргы дьалыа сатарабыт субулура томтор бар хойут кэнэҕэс көрдөххө ачыкыгым даллыйы торҕолору торулуйу дьонум сэргэм тоҕуруйу сассын сассын сатсыа да хатан хабаран халлаантан халыар тымныы халыйан тиийэ кыйдан кэлиэ Хаалдырмаҕан барахсан бүрүбэхтэн аһыаҕа минньириктэр барыксын үгүс дьылга мүлкүллэн хаалдырмам баттахтанан алтан аҕаһым уоҕум таҥхасыйан хаалыаҕы сассын сассын сатсыа арада оллур ини курдуктуу дьыллар күннэр солбуллан ааһа бара туруохтара. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар Аман өс уус тыл күрэҕин кыттааччыларыгар киин библиотека саалатыттан эҕэрдэ бастыҥа буолуохтун. Төрөөбүт төрүт тылы билии суолтата олус дириҥ. Тыл омук тыына, кута-сүрэ, биир тутаах суолталаах уратыта баайа-дуола. Биһиги ийэ тылбыт дууһаны долгутар, өйү үлүһүтэр, күүстээх кыахтаах, имэҥнээх илбистээх, кэрэ, дьикти тыл. Онон сахалыы саҥа, саха үөрэҕэ салааланан сайдан, чэчирээн, сандааран тахсарын туһугар сыл ахсын ыытыллар Аман өс тэрээһини саҕалыыбыт. Күрэх сыала-соруга төрөөбүт ийэ тыл баайын кыаҕын баһылааһын, Кэлэр кэнчээри ыччаты сахалыы тыыҥҥа, үтүө сиэргэ-майгыга угуйуу, сахалыы толкуйу, санааны сайа этэр дьоҕуру сайыннарыы. Кыттааччылар, оскуола оҕолоро уонна улахан дьон тус-туспа сыаналаннылар. Бастатан туран, бүгүҥҥү тэрээһини сыаналыыр сүбэни кытта билиһиннэрэбит. Антонина Федоровна Шамаева Саха Республикатын үөрэҕин бочуоттаах ветерана, өр сылларга саха тылын учууталынан үлэлээбит ытык киһибит. Дария Николаевна Павлова Саха Республикатын культуратын туйгуна, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Марианна Владимировна Хобусарова оҕо искусство оскуолатын фольклорга преподавателэ. Сыаналанар Тиэкис тутула, аттаран ситимнээһин, тыл этиитин сөптөөхтүк түмүктээһин, тыл-өс культурата, тыл этии техниката, тыл этээччи туттан-хаптан турара, интонацията, дикцията, тыл этээччи сахалыы таҥастааҕа ирдэнэр. Бастакы түһүмэх саҕаланыан иннинэ жеребьевка ыытабыт. Манна кыттааччы ахсаанынан сыыппаралардаах кумааҕылар бааллар. Бу көрдөрөбүт. Оҕолорго 10 кумааҕы. Мин кыттааччы аатын ааттыыбын. Ону, баһаалыста, биһи дьүүллүүр сүбэбит нүөмэрин хостуур, уонна эһиги сурунан болҕойон истээриҥ эрэ, ким хаһыс нүөмэринэн буоларын этиэхпит. Андреев Олег, сэттис кылаас, төрдүс нүөмэрдээх оскуола. Баһаалыста. Нүөмэрин көрө охсобут. Андреев Олег иккис нүөмэринэн кыттар. Суруннубут. Андреева Алина, онус кылаас, төрдүс нүөмэрдээх оскуола. Көрдөрөр. Төрдүс нүөмэринэн кыттар. Егорова Оля, онус кылаас, төрдүс нүөмэрдээх оскуола. Бэһис нүөмэринэн кыттар. Андреев Иван, тохсус кылаас, лицей-интернат. Алтыс нүөмэринэн кыттар. Семенова Элита, бэһис кылаас, Кырыкый. Сэттис нүөмэринэн оруобуна дьиҥинэн буккулла сылдьар ону талбыт курдук хостонор эбит. Иванова Анжелика сэттис кылаас Кырыкый. Бастакы Иванова Анжелика бэлэмнэнэр. Кугаева Лиза алтыс кылаас Кырыкый. Үһүс кыттар. Алексеева Людмила, онус кылаас Тамалакаан. Ахсыс. Попова Эвелина, ахсыс кылаас Тамалакаан. Онус, оҕолорго бүтэһик. Уонна оттон Тоскина Инна бүтэһик сыыппара хаалбыт буолуохтаах 9 диэн. Ону эмиэ көрдөрүөххэйиҥ тохсус. Маны төптөрү угабыт. Бары болҕойон истибит буолуохтааххыт. Хатылыам. Бастакыннан кыттар Иванова Анжелика, иккис Андреев Олег, үһүс Кугаева Лиза, төрдүс Андреева Аина, бэһис Егорова Оля, алтыс Андреев Иван, сэттис Семенова Аэлита, ахсыс Алексеева Людмила, тохсус Тоскина Аина, онус Попова Эвелина. Аны биһиги түөрт улахан дьон кыттааччылардаахпыт. Олорго эмиэ түргэн тарҕан оҕустук жеребьевкаларын ыытабыт. Бу түөрт сыыппаралаах кумааҕылар сыталлар. Осипова Валентина Захаровна Далыр. Боростуойдук арыллар. Үһүс нүөмэринэн кыттар Валентина Захаровна. Васильева Мария Васильевна Кырыкый. Иккис нүөмэр. Баппаҕай Дмитрий Михайлович, Үөһээ Бүлүү. Бастакы нүөмэр. Терентьева Галина Васильевна. Бука төрдүс нүөмэр буолуохтаах. Бу төрдүс нүөмэр. Жеребьевканы быһаардыбыт. Бастакы түһүмэҕи саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэх олоҥхо саха норуотун барҕа баайа, Номоххо киирбит ийэ олоҥхоһуттар тустарынан олоҥхо сүдү айымньытын аахпыттан олоҥхо баай ис хоһоонун, тылын-өһүн, иитэр-үөрэтэр күүһүн уустаан-ураннаан кэпсээһин буолар. Баһаалыста бастакы нүөмэрдээх кыттааччы микрофоҥҥун, видеоҕын холбон. Иванова Анжелика, сэттис кылаас, Кырыкый. Дорооболорун, Кыракый Иһиллибэт, нэһилиэгин оҕолоор, оскуолатын иһиллибэт Степан хата. Егорович Тохтуу түһүҥ, тохтуу түһүҥ. Хаҥаран көрүҥ эрэ иһиллэр да? Саҥарыҥ, саҕалааҥ. Дорооболорун, Дорообо, истэбит, улаханнык ана. дорооболорун, дорооболорун, Степан Егорович Дороскынов сүрүн оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Иванова Анжелика Амынас күрэҕэ кэлэ туран кытта кэлэн турабын, үөрүүбүтүн үллэстиэх, санаабытын атыстаһыах. Мин эһэтиҥэ олоҥхо туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Олон Саха сирин уус-уран култууратыгар бөдөҥ көрүҥэ олоҥхо буолар. Онно бухатыырдар геройдуу охсуһуулары охсуһууларын олоҥхо киирэр. Олоҥхоҕо үс дойду баар: Үөһээ, Орто уонна Аллараа. Үөһээ дойдуга Айыы Айыы Тойон Булла? Өссө төгүл холбонон көрүҥ эрэ. Билигин холбонуохтара, күүтэ түһүөххэйиҥ. Хас биирдии олоҥхоҕо абааһы айыы уол иһиллэр дуо? Дьэ холбоотум. Иһиллэр. Хас биирдии олоҥхоҕо абааһы абааһы бухатыыр айыы уол эдьиийин, баҕар, кыыһын баран ылан бээтигэр кэргэн ылар. Ол онно айыы бухатыыр кини абааһыны кытта охсуһар уонна түмүгэр кыайыынан бүтэр. Саха сиригэр олоҥхо сүүстэн тахса хаан аатырбыттар ор соҕотох тойон будьурҕас бухатыыр Эрчимэн Бэргэн Саха сирин үрдүнэн хаан аатырбыттар буолаллар. Олоҥхону кэпсииргэ кырдьыктыы маастар наада. Ол кинини олоҥхоһут диэн этиллэр. Былыр-былыргыттан олоҥхоһут кэлэригэр дьон бары үөрэллэр-көтөллөр этилэр. Астарын астаан, эрдэ ынахтарын ыан аһатан, мастарын мастарын мастаан, астарын астаан бүтэрэн, оҕо барыта күлүү-лаа буолааччы. Уонна киэһэ күөс буһуон иннинэ олоҥхоһут саҕалыыр. Ол наһаалыырыгар туох-таах үчүгэй буолар эбит, барыта тыыннаах, сылгыга хаҥырыллар курдук буолар эбит. Олоҥхо Саха сирин аан дойдуга аатырбыт буолар. Атын норуоттар олоҥхо сахалар сахалар уус-уран искусствотын диэн билэллэр. Хаама аатырбыт олоҥхоһуттар Тоҥ сорук, сорон, суоран, суоран Сергей Зверев уонна Алампа буолаллар. Олоҥ олоҥ Истэбит, салгыы кэпсээнис. Мүнүүтэҥ өссө Олоҥхо икки мүнүүтэ барыта бар. кыайыынан бүтэр. Олоҥхо барыта фантазиялаах буолар. Туох барыта баҕар герой бу айыы бухатыырын абааһылар 30 күнү быһа тохтуута суох охсуохтарын сөп. Аттарбыт ол айыы бухатыыр аттара күүстээх, түргэн мааты тыал курдук сүүрэр буолаллар. Ол олоҥхо холаара буолар. Олоҥхо барыта былыр-былыргыттан баар. Ол иһин былырыын быдан бындаатыйар диэн олоҥхоһукка салгыыр этилэр. Хас биирдии олоҥхоҕо барыта сороҕор дьиҥнээхтии баар буолар. Холобур, алаар алаар муора диэн кэпсээччилэр дьиҥнээхтии олорбут сирдэргэ. Сороҕор ымыалаан, таайан дойдуну этээччилэр. Олоҥхоҕо элбэх абааһылар баар буолаллар. Ону ол барыларын айыы бухатыыр хоторор. Күүһүнэн уонна элбэх күүһүнэн уонна кыыһын быыһыыр. Олоҥхоҕо элбэх интэриэһинэй ойуулааһыннар бааллар. Олоҥхону элбэхтэ ааҕын, кини киһини үөрэтэр, хайдах буоларга, хайдах сылдьарга, дууһаҕын ырааһытар, ол иһин олоҥхону элбэхтэ ааҕын, болҕомтоҕо иһин баһыыбалар. Баһыыба Анжелика. Салгыы Олег Андреевич истэбит, төрдүс нүөмэрдээх оскуола, сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Иһиллэр да? Олус үчүгэйдик истэбит, болҕомтолоохтук хаҕалаа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах жюрилар, кыттааччылар. Мин аатым Андреев Олег. Сэттис класс үөрэнээччитэбин. Мин эһиэхэ олоххо туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Олоххо саха норуотун энциклопедията бары күнүтүн мустубут музейа. Олоххо норуот туһунан уус-уран айымньытын чыпчаала. Бухатыырдар охсуһууларын көрдөрөр греческэй эпос Олоҥхо уратыта 30 тыһыынчаттан тахса строкалаах буолар. Фольклор бары жанрдарын түмүллүбүт сирэ. Биир киһи өйүттэн ааҕар иһин биир киһи театра диэн ааттыыллар. Олоҥхо кистэлэҥэ өлбөт-сүппэт идиэйэтигэр, уус-уран туһугар. Олоҥхо тутула. Киириитэ Аан дойду айыллыыта бухатыыр төрдө-ууһа саба сэбиргилэ таҥаһа-саба. Төрүөтэ Абааһы аймаҕа кыыһы уорар, саба түһэр. Сайдыыта Бухатыыр сырыыта айана. Хайдыыта Аҕас Чыпчаала Өлөр-тиллэр охсуһуу мөккүөрэ. Сэлүүтэ бухатыыр кыайан айыы дьону быыһыыр, дойдутугар төннөр. Түмүгэ айыы киһи кинини уруйдаан ыһыах ыһыллар. Олоҥхо уобарастара Айыы бухатыыра, Ньургун Баатыр, Эрчимэн Бэргэн уонна да атыттар, абааһы бухатыырдара, Уот Уһутаакы, Тимир Хара уонна да атыттар, мифологическай образтар, Аал Бахачын Хотун, Үрүҥ Аартайын, Дьыбаҕатай уонна да атыттар. Дьахталлар образтар, Туйаарыма Куо, Кыыс Ньургун уонна да атыттар. Олоҥхо суолтата киһи кыаҕын, күүһүн, өйүн, санаатын уруйдуур, киһи туһунан гимн. Биллэр олоҥхолор Платон Алексеевич Ойуунскай Дьулуруйар Ньургун Баатыр Күннүк Уурастыыра Эрэйдээх буруйдаах эр саҕатах Сергей Васильев Эрчимэн Бэргэн уонна да атыттар буолаллар. Аатырбыт олоҥхоһуттар Николай Алексеевич Абрамов Кынат, Николай Иванович Степанов Ноойор, Ноорой, Сергей Васильевич Зверев Кыы Уола уонна да атыттар. Олоҥхо наука эйгэтигэр бастакы биллиитэ Биллэр академик Миндердов 1842-45 сыллардаахха Сибииринэн айанныыр сырыттаҕына Эриэдэй Бэргэн диэн олоҥхону истибитин туһунан суруйар. Ону кэлин төһө өйдүүрүнэн Уваровскай суруйар. Ону Отто Николаевич Бетлин 1900 сыллаахха тахсыбыт «О языке якутов» диэн кинигэни бэчээттээн таһаарар. Дьулуруйар Ньургун Баатыр олоҥхону Таатта улууһугар олорор биллэр Ороһуттар дьиэ кэргэн уовара аатырбыт Ороһуттар уовара Орофин Константин Григорьевич олоҥхолообутун Платон Алексеевич Ойуунскай эбэн-сабан киэргэтэн чочулаан сурукка киллэрэр. Ону Владимир Державин нууччалыы тылбаастаан Ньургун Баатыр стремительный диэн 1975 сыллаахха 50 000 экземплярынан атыыга тахсар. 9 грамм пластинка тухары ыллаан, кэпсээн, туойан киһинэн буолар саха аатырбыт артыыһа Гаврил Колесов буолар. Кэлин тоҕус сылларга ону компактивкаҕа көһөрөннөр үйэтитэллэр. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО быһаарыытынан олоҥхо киһи аймах чуу аатын ылар. Олоҥхо театра 2008 сыллаахха кулун тутар 15 сыл күнүгэр тэриллибитэ. Ньургун Баатыр олоҥхону Кытай Күнсуй театрыгар 2015 сыллаахха туруораллар. Олоҥхо күнэ 2006 сылтан оччотооҕу президент Штыров уурааҕынан сэтинньи 25 күнүгэр бэлиэтинэр. Оннук туран мин эһиэхэ Мөҥүрүүр Бөҕө олоҥхоттон быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Үс кырыылаах Мөҥүрүүр Бөҕө моонньо малдьыйан таҕыста, көхсүө көппөйүлүннэ. Бүлгүнүн быччыҥа тууга киирбит дьаарха курдук дуойа мөҕүстэ, бабыгата баараҕай буочука уолбуручутун курдук өйдөмөхтө. Аан абаһаннан аҕылаан кэбистэ, уот кутаанын уһууран ууга, Уонна дьиэтигэр тахсан куйаҕын таҥаһын таҥынна, саатын саадаҕын иилиннэ. Манан мин кэпсиирим, этэрим эһиэхэ бүттэ, болҕомтоҕун иһин махтал. Махтал буоллун, Олег. Салгыы эмиэ Кырыкыйга холбонобут. Лиза Кугаева, алтыс кылаас. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ уонна истээччилэр. Эһиги хантан хааннаах күнтэн кииннээх диир буоллаххытына, мин Кырыкый сүрүн оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Кучаева Лиза диэммин. Мин бүгүн кэпсиир темам Олоҥхо саха норуотун барҕа баайа диэн туһунан кыратык кэпсиэм. Саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай бөдөҥ көрүҥэ олоҥхо буолар. Бухатыырдар геройдуу охсуһууларын хоһоонун хоһуйан көрдөрөр эпическэй сэһэргиир айымньыны олоҥхо диэн ааттыыбыт. Олоҥхо уус-уран тыл, дириҥ далай санаа, сэһэн, муусука өҥкөрө чулуллан кэлбит биир кэлим айымньыта буолар. Норуот өйүн-санаатын муҥутуур чыпчаала, толкуйун дириҥ далаба ойуулуур-дьүһүннүүр, кылаан эгэлгэтэ элбэнэн олоҥхо киһи болҕомтотун олус тардар, тэҥнэбиллэр эриллэҕэс тиит курдук иҥиилээх эбит, хатыылаах тиит курдук харыылаах эбит. Эпитеттэн баар. Хампа көмүс баттахтаах, көмүс уолун көҥүллээх оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн, омун аһыыга киирбиттэр, көрө мээчэйигэр алтан далабайдарын адьас куоттарбыттар. Олоҥхо фантазията сөҕүмэр буолар. Холобур, аан дойду күһүн аҥаара күүстээх, дьолун аҥаара дьоллоох буолаллар. Олоҥхо айын бухатыырдара Олоҥхо биир уратыта дьэннээн дырбатан көрдөрөр буолар, гипербола диэн билимҥэ этиллэр. Маны бухатыыр дьүһүнүн, бодотун, сэбин-сэбиргэлин уус-ураннык хоһуйуута көрүөххэ сөп. Тоҕус халлааҥҥа уһутуу сүүрэр уһун ньургун саалаах, аҕыс халлааҥҥа хаһыытыы сүүрэр хап дьиэрэҥкэй оҥостоох эбит. Тыыннаҕымсытыы ньымата олоҥхоҕо туттуллар от-мас, аартык хайа, байҕал бары иччилээхтэр, ат киһилии саҥарар, оннооҕор дьиэ-уот, олоҥхоһут олоппостоох, ырыаһыт ыскамыайкалаах, хоһоонньут хоспохтоох, үгээлээх үгэстээх. Урут алааһынан олорор эрдэхтэринэ Олоҥхолуу кэлэр дьону олус да үчүгэйдик көрсөллөрө, астара, дьиэлэрэ-уоттара. Олус да дьоннор алаҥаҕа олорбуттара олус да үөрэллэр эбит олоҥхолуу кэллэхтэринэ. Үс күн устата үс күн устата оннук олоҥхолоон олус астыналлар эбит. Биһиэхэ үс дойду баар: аллараа абааһылар дойдулара, орто дойду уонна үөһээ дойду. Үөһээ айыы тойоннор бааллар, аллараа абааһылар, куһаҕан үөннэр көйгүрдэр, орто дойдуга Үөһээ дойдуга бастакы халлааҥҥа олорор Айыыһыт диэн. Кини кыыллары, сүүрэр-көтөр кыыллары төрөтөр эбит. Төрөтөргө көмөлөһөр. От-мас от-мас үүнэригэр көмөлөһөр. Иккис халлааҥҥа Иэйэхсит диэн олорор. Кини кулунчук кини кини дьону төрөтөр эбит. Онно саамай Үһүс халлааҥҥа олорор Дьөһөгөй диэн. Кини кулунчуктар, аттары төрөтөргө көмөлөһөр эбит. Тохсус халлааҥҥа олорор Аар Тойон. Күн биһиги этэрбитинэн кини күн буолар. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО ЮНЕСКО диэн саамай үчүгэй олоҥхо диэн быһаарбыта. 2005 сыллаахха. Онон олоҥхо олус да үчүгэй, сахалары аатырдар айымньы эбит. Олоҥхоҕо өсүлүгэр абааһылар уонна үөһээ дойдулар. Онно уолар абааһы кыыс кыыһы уоран бэйэлэрин сирдэригэр илдьэ бараллар. Үөһээ дойдулар бухатыыр, айыы бухатыыра кыыһы быыһыы барар. Хас да күнү устата охсуһан, киирсэн, бүтэһиккэ айыы бухатыыр кыайыылаах тахсар. Кини кыыһы илдьэ барар, абааһылары өлөртөөн, уокка биэрэр. Кыыһын илдьэ барар онон дьоллоохтук олороллор буолар. Ыал тахсан дьоллоохтук олороллор. Онон олоҥхо олус да үчүгэй, ааҕын, истиҥ, болҕомтоҕо тиийиэххэ. Аха. Махтал, Лиза. Кырыкыйтан алтыс кылаас үөрэнээччитин Лиза Кугаеваны иһиттибит. Салгыы холбонор Андреева Аина, төрдүс нүөмэрдээх оскуола, онус кылаас. Үтүө күнүн күндү дьүүллүүр сүбэ уонна Аман өс кыттааччылара. Мин аатым Андреева Инна Үөһээ Бүлүүтэҕэ төрдүс нүөмэрдээх оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин билигин эһиэхэ олоҥхо туһунан кэпсиэм. Саха норуотун тылынан айымньытын саамай үрдүк чыпчаала олоҥхо буолар. Олоҥхо диэн бухатыырдар дьоруойдуу охсуһууларын көрдөрөр эпическэй айымньы. Бу фольклор жанрын сүрдээх талба талааннаах эрэ дьоннор кыайан суруйар кыахтаах эбиттэр. Ол курдук мин Ньурба олоҥхоһутун туһунан кэпсиэм. Василий Иванович Иванов Чиллэ Баһылай айылҕаттан айдарыылаах олоҥхоһут, Гран-при лауреата, олоҥхо фестивалын дипломана, норуот уус-уран айымньытыгар кылаатын иһин диэн бочуоттаах знамя кавалера. Кини 1960 сыллаахха алтынньы төрдүс күнүгэр Ньурба улууһун Хатыҥ Сыһыы нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Бииргэ төрөөбүт биэстэр эбит, убайа уонна балтылара төрөөбүт дойдуларыгар учууталынан үлэлээбиттэр. Эбээтэ оҕолору төрөтөр уонна тирии ыарыытын эмтиир, эмчит эбит. Бохсуйуу диэн ньыманан сүрдээх элбэх дьону эмтээбит эбит. Аҕата биллиилээх булчут уонна мас ууһа. Эбээт, ийэтэ үйэтин тухары колхозка үлэлээбит. Чиллэ Баһылай кыра эрдэҕиттэн ырыалары, хоһооннору айарын олус сөбүлүүр эбит. Ол курдук ырыаларыгар, хоһоонноругар айылҕа кэрэ көстүүтүн ойуулаан көрдөрөр эбит. Аҕыс кылаас үөрэнэн баран профессионально-техническэй училищеҕа тырахтарыыс үөрэҕэр үөрэммит. Дакаан Дьөгүөл, Муруспан Уйбаан, Кылгас Сэргэй, Киллэ Өлөксөй диэн олоҥхоһут уонна да атын нэһилиэгин олоҥхоһуттарын туйаҕын хатаран олоҥхоһут буоларга санаммыт эбит. Кини олоҥхо айарыгар сүрдээх ураты ньыманнан туттар эбит. Бастаан олоҥхотун аата киирэр эбит төбөтүгэр, онтон сүрүн дьоруойдарын аата, онтон биирдэ сүрүн сүрүөтэ киирэр эбит. Чиллэ Баһылай олоҥхоһутун үрдүнэн өссө эбиитин алгысчыт эбит. Кинини дьиэ ыраастааһыныгар үбүлүөйдэргэ уонна сыбаайбаларга алгыстата ыҥырар эбиттэр. Холобур, аан бастакы олоҥхото күннүк сиртэн көстүбэт күн кэбээдьи бухатыыр диэн эбит. 2000 сыллаахха суруйбут, 3100 строкалаах. Иккис олоҥхото Кыһыл алааттаах оҕо туйгун бухатыыр диэн эбит. 2001 сыллаахха суруйбут, 2010 строкалаах уонна да атын элбэх олоҥхолору суруйбут эбит. Аҥаардас 4-5 сыл иһигэр алта уһун олоҥхону, түөрт остуоруйаны, 14 кэпсээни уонна 32 хоһоону уонна тойугу айбыт эбит. Болҕомтоҕо иһин барыллар. Айыына махтал. Салгыы эмиэ төрдүс оскуолаттан Оля Егорованы истэбит, онус кылаас. Үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар! Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах кыыс оҕото кэлэн турар диир буоллаххытына, Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола онус А кылааһын үөрэнээччитэ Егорова Оля диэн буолабын. Мин эһиэхэ билигин биир дойдулаахпыт Кирилл Никонович Никифоров Хабыр киссиилээх Хабытта Бэргэн диэн олоҥхотуттан быһа тардан кэпсиэм. Арай биирдэ биир нэлэмэн алааска эмээхсиннээх оҕонньор олорбуттар эбит. Кинилэр дьол эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оҕоломмотохтор. Эмээхсин киһи 80 сааһын туоларыгар хат буолан ханайбыт ыйыгар диэн айбыт кэмэ кэрдиэһэ кэлбит. Онтон күүтэн-күүтэн аны кыыс оҕоннон күндүлээбиттэр. Хабытта бэр Уолларын Хабытта Бэргэн диэн ааттаабыттар, кыыстарын Кылаан Куо диэбиттэр. Олоҥхо буолан баран, омуннаах буолан, Хабытта Бэргэн биир күнүнэн биирдэммит, икки күнүнэн иккилэммит, үс күнүнэн үстэммит. Харахтаах эрэ киһи хайҕыы көрөх киһитэ үүнэн үөскээн тахсыбыт. Онтон кыыстарын Кылаан Куо диэн ааттаабыттар. Дьэ, биир күн Хабытта Бэргэн балтын Кылаан Куону абааһы бииһин ууһа уоран талан илдьэ барбыт. Хабытта Бэргэн ону истээт, куттуун-сүрдүүн куттуун-сүрдүүн кыыһырбыт уонна балтын быыһыы барарга туруммут. Балтын быыһыы барарыгар аҕата алгыс тылын этэн ыыппыт. Дьэ, Хабытта Бэргэн баран истэҕинэ Хабытта бэргэн баран истэҕинэ, кыталык куо барахсан кынатынан кыынтайан, кинини көрсөн алгыс тылын этэн ааспыт. Ол кэннэ дьэ Хабытта Бэргэн уот кутулубайыгал уҥуоргу өттүн булан, соҕуруу өттүн көрбүт доҕоор, абааһы бииһим уот орҕур соҕуруу туттунан, сэттэ киһини сиһиттэн аҕыс киһини атаҕыттан үөлэн буһаран сиэр буоларын көрбүт. Хабытта бэргэн дьэ балтын быһаары хаана сиинэ алдьаммыт уонна тоҕо анньан тиийбит. Онно көрбүтэ абааһы уола уонна абааһы кыыһа олороллор эбит. Абааһы уола маннык тыллаах буолбут. Хайа сиригэ туох тайны көрөөскөөн илиэһэй уола кэлэҥҥит аспын көспүн алдьаттым балтым киэхтиигин да ха-ха-ха-ха-ха мин диэтэх кини кыайдаххына хоттоххуналар барарым буолуо ха-ха-ха-ха-ха диэн тыллаах буолбут хабыр тэбэргэн кыыһырбыт уонна охсуһууга киирбит. Дьэ, олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эрбиилээх буолар. Кини сылы сыллаан, күнү күннээн ыйыйдаан, аһаабакка, сиэбэккэ, сынньаммакка охсуспуттар. Дьэ, ол кэннэ Хабытта Бэргэн кылаан куобалтын быыһаан талан аҕалан дьиэтигэр этэҥҥэ аҕалбыт. Дойдун дьоно ыһыах ыспыттар, уруй-айхал эппиттэр, болҕомтоҕут иһин махтал. Оля махтанабыт. Салгыы Андреев Иван истэбит, лицей-интернат, тохсус кылаас. Аламай күнүнэн аман өс кыттыылаахтара уонна тойон сүбэ. Бу эһэнньигитигэр ким кэпсии-ипсии турар диир буоллаххытына, Үөһээ Бүлүү лицей интернатын тохсус Б кылааһын үөрэнээччитэ Андрей Иван диэн буолабын. Хас биирдии омукка төрөөбүт тылтан ордук чугас күндү туох да суох. Биһиги төрөөбүт тылбыт сүрдээх баай, төрөөбүт сирбит биһиэхэ сахаларга биэрбитэ тыл баайын, ол иһин биһиги хомоҕойдук хоһуйабыт, ылбаҕайдык ыллыыбыт, туойабыт. Үйэттэн үйэҕэ, сылтан сылга билигин саха тылын дириҥник үөрэтэ сылдьаллар, бэл, омук сиригэр саха тылын бэркэ биһирээн чинчийэллэр. Саха тыла норуоту сомоҕолуур күүс. Норуот ырыаһыта Николай Калинович Шамаев-Чопчухаан Ийэ дойдуга бэриниилээх дьонугар-сэргэтигэр ытыктабылынан сыһыаннаһар буолан айылҕата киһини сиэдэрэйдээн элбэх үтүө туһалаах дьарыгы биэрдэҕэ. Ол курдук хоройо улаатан эрэр уолчаан оччотооҕу оҕолор курдук от-мас үлэтигэр улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ эриллэн ынах-сылгы хомуйан, бултаан-алтаан улааттаҕа. Ол быыһыгар күөх халлаан анныгар ача күөх күөх халлаан анныгар ача күөх Ача күөх сыһыыларга, сибэккилээх кырдалларга төрөөбүт алааһын халыҥ тыаларын кэриитин тумулларыгар ымыы чыычаах буолан ыллыы-туойа сылдьан анала тардан, сахатын дьонун кылаһахтаах тойугун түөлбэ күөлүн саха түһүлгэлээх оһоҕойун күүтүн киэҥ силистээх-мутуктаах ырааҕынан тайыыр олоҥхону сэргээн ис-иһиттэн баҕаран кэлэн ыллаан-туойан бардаҕа. Саха сирин олоҕун араас эйгэтин сайдыытыгар улахан оруолламмыт дэгэттиир талааннаммыт талааннаах, сахалыы ураты өйдөөх-толкуйдаах киһи педагогическай наука доктора, профессор, СГУ физкультуратын уонна спорка институтун спортивнай-педагогическай дисциплинарнай кафедратын сэбиэдиссэйэ, педагогическай үөрэҕирии норуоттар икки ардыларынааҕы академия РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, республика үтүөлээх тренерэ, уонтан тахса научнай монография автора, этнопедагог, норуот тылын уус-уран айымньытын маастара, Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын чилиэнэ. 1934 сыллаахха ыам ыйын сүбэ биир күнүгэр Уоһук Комаровтар дьиэ кэргэттэригэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр алтыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Алта ыйын Өргүөккэ таайыгар Калиник Шамаевка иитиллибитэ. Ойор-тэбэр оҕо сааһа Муоҕан учаастагар ааспыта. Үөһээ Бүлүү Исидор Барахов орто оскуолатын бүтэрбитэ. 1905 1905 сылларга Оҥоскайга физкультурнай институкка үөрэммитэ. 1958 сылтан ЯГУ-га преподавателинэн үлэлээбитэ. 1966 сылга СССР физическэй культуратын туйгуна, 1982 сыллаахха РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, 1996 сыллаахха «За лучшее учебное пособие» ЯГУ күрэҕин кыайыылааҕа, 2004 сылга Саха сирин физическэй культуратын туйгуна, 2004 сыллаахха РФУ үрдүк күрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ, 2005 сылга Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо. 1905 1978 сылларга ыарахан атлетика Саха АССР тренера. Үрбэ сыл кэмигэр Николай Калинович Шамаев ыарахан атлетика федерациятын салайбыта. Николай Калинович үлэтин маҥнай саҕалыаҕыттан физкультурнай спордунан дьарыктанан хас биирдии киһи олоҕун аргыһа буоларыгар сыал-сорук туруоруммута. Үлэтин хаамыытын научнай төрүккэ олоҕуран ыытан хас биирдии студент дьоҕурун көрөн дьарыктанан концепциятын суруйбута. Республикабыт инники сайдыытыгар үлэлиэхпит университет студеннара эт-хаан өттүнэн доруобай киэҥ билиилээх, олоххо тардыһыылаах дьон буола иитиллэн тахсыыларыгар улахан олоҕун анаабыта, республикаҕа физкультурнай хамсааһын сайдыытыгар киллэрбитэ, сүҥкэннээхэй кылаата идэҕэ бэриниилээххэ элбэх специалиһы иитэн таһаарбыта. Олоҥхо саха норуотун киэн туттуута, духовнай баайа, былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрин айар дьоҕурдарын түмэн өбүгэ саҕаттан ыллаан-туойан аҕалбыт баайдара олоҥхо буолар. Саха былыр төһө да суруга-бичигэ суох буоллар, бэйэтин санаатын баҕарар баҕатын уус-уран күүстээх тылынан этэрэ олоҥхо биир суол суол уратытын кини, кини киэҥ далааһыннаах фантазията буолар. Бастакы олоҥхото Дьоруо хонор аттаах дьоллоох соргулаах Дьорҕоосто Бэргэн 1990 сыллаахха бэчээттэммитэ телевидениенэн, радионан бэриллэн элбэх биһирэбили ылбыта. 1992 сыллаахха Якутскайга ыытыллыбыт ойууннааһыҥҥа аан дойдутааҕы конференция сахалар ааттарыттан ойуун кыырыытын көрдөрбүтэ. Бу хайысхаҕа Новосибирскайга норуоттар икки ардыларынааҕы оккультивнай йога киинигэр үөрэммитэ. Аттестациятын барбыта ойууннааһын ньыматын туттар норуот эмчитэ. Николай Калинович уонна кини курдук өссө аймах ырыатын-тойугун туһугар олорбут норуот күтүн-сүрүн тыына буолан үйэтигэр дьонноох буоламмыт биһиги үөһээ бүлэр кылыһахтык ырыабытын сүтэрбэккэ, омуннаах оһуокайбытын умнубакка күүтэр, күүтэр ахтар ырыалаах ыһыахпытын хаалларбакка саха олоҕор биллэр-көстөр суолтаны ылан төрүт культурабыт хомоҕой хоһооммут уус-уран тылбыт өлбөккө сүппэккэ салгыы сайдарыгар тирэх эбиппит диэн киэн туттан туран кинилэргэ махтанабыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Болҕомтоҕо тиһимэхтэр. Махтал буолуон Ваня. Салгыы Айлита Семенованы истэбит. Хаамай кыттааччыбыт бэһис кылаас Кырыкый. Үтүө күнү күндү дьүүллүүр сүбэ, истээччилэр уонна кыттааччылар. Хата ханна кинтэ ханна кыыс оҕото олорор булаххытына кыракый оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Семенова Аэлита. Аман Аман өскө тиэмэм олоҥхо саха бараммат баайа. Саха тылыгар олоҥхо улахан баайа. Олоҥхоҕо бухатыырдар охсуһалларын хоһоонунан хоһуйаллар, ону олоҥхо диэн ааттыыллар. Олоҥ Тыны күүтүөххэ, сибээстэрэ мөлтөх. Айлита болҕойон иһитэрэ, саҥаттан кэпсиигин да Айлита? Айлита, истэҕин да миигин? Баһаалыста телефонун чугаһатаҕыт да салайааччыта, үчүгэйдик иһиллибэт. Буоллун телефон аһа итиннэ чугаһаатын. Чөй баайтык кэпсиир, ону хаҥата иһиллибэт. Буот итинник олор. Истэбит болҕомтолоохтук хаҕалаа. Үтүө күнү күндү дьүүллүүр сүбэлэр, истээччилэр уонна кыттааччылар. Ханта ханна кинта ханна кыыс оҕолор дии буоллаххытына Кыракый оскуолатын биэс кылааһын үөрэнээччитэ Семенова Аэлита диэммин. Мин Аммын өскө кэпсиир тимэм олоҥхо бараммат баайа. Олоҥхо саха тылыгар баай. Олоҥхоҕо бухатыырдар охсуһалларын хоһооннон хоһуйаллара. Ону олоҥхо ааттыыллар. Олоҥхону кэпсииллэригэр олоҥхоһут киһи баар. Былыр-былыргыта олоҥхоһут баар, олоҥхону киһи бары сөбүлүүрэ. Олоҥхоһуту олоҥхону истээрилэр киһилэр бары бэлэмнэнэллэрэ түргэнник. Эрдэ ас астыыллара, ынах ыыллара, мас мастыыллара, кыстыыллара. Уон олоҥхоһут кэлэ диэтэхтэринэ бары биир сиргэ мунньустан кэпсииллэрэ. Олоҥхоһут кэпсиирэ. Олоҥхоһут кэпсии олороорун бэйэтэ олоҥхоһут дьону курдук сананар. Үҥкүүлүүр, ыллыыр, герой курдук саҥарар, оннук кини олоҥхо сиригэр киирбит курдук олор киирбит курдук сылдьар. Ол сиргэ бухатыырдары көрөр уонна аттар саҥараллар, олоҥхо хаҕыланнара Олоҥхо хаҕылынара үчүгэйтэн, айылҕа ойуулааһыттан олоҥхоҕо үс сир баара: үөһээ, орто, алларааҥҥы. Үөһээ айыылар бааллар, ортокуга киһилэр, аллараа абааһылар. Айыылар Айыылар орто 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 киһилэри көрөллөр, оттон абааһылар олороллор Куһаҕаннык куһаҕаттар Олоҥхо аайы маннык буолар Орто орто сиргэ олорор киһилэртэн кыыс кыыстары уораллар, абааһылар кэргэн ылаллар, ылыахтарын баҕараллар. Оттон айыылар бухатыырдарын ыыталлар. Оннук охсуһаллар, хас да күнү быһа аһаабакка да, хайаабакка да, уонна олоҥхо үчүгэйдик бүтэр. Бухатыыр хотор, кыыһы кытта үчүгэйдик олорор. Уонна Биллэр олоҥхолордор Дьулуур Ньургун Боотур, Эрчимэн Бэргэн уонна Дьөрөй Бүөрэй Дьүөрэй Бөҕө Аатырбыт олоҥхоһуттар Зверев, Тоҥ Суорун уонна Ядрихинскай Олоҥхону хас да строкалаах буолар Уонна олоҥхолору театрга игин көрдөрөллөрө. Олоҥхону дэлби ааҕыахха наада, дьоннору кытта кэпсэтэрин олоҥхону ааҕыахха наада Тылын баайа дэлби элбиэр, болҕомтоҕо иһин махтал Баһыыба Элита. Салгыы Тамалакааҥҥа холбонобут. Ахсыс нүөмэрдээх Людмила Алексееваны истэбит. Онус кылаас. Аха, үчүгэй. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү аман өс Үтүө Хайаҕыт Людмиланы ортоку олорооччу да? Мин Людмила диэммин. Вот. Ити билбэппит маскалаах буолан. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү Аман өс күрэҕин кыттыылаахтара эһиэхэ сахалыы сайаҕас, эҕэрдэ, истиҥ эҕэрдэ. Мин аатым Алексеева Людмила, Тамалакаан орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Олоҥхо саха норуотун барҕа баайа. Саха омук олоҥхото саха норуотун бүтүннүүтүн өлбөт-сүппэт улуу айымньыта буоларын биһи бэркэ билэбит. Олоҥхо норуот өркөн өйүн, кылаанын, олох мындыр философиятын тутар айымньытын барытын илдьэ сылдьар бэйэтигэр сыл-хонук бэйэтэ кыччаабакка билигиҥээҥҥэ дылы балачча чинчиллэр, үөрэтиллэр. Өбүгэлэрбит сурук-бичик үөскүү илигинэ былыргы дьыллар быдан мындааларыгар, урукку дьыллар улаҕаа таһааларыгар устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах, өркөн өйдөөх дьоннор төрөөн-үөскээн ааспыттар эбит диэн үөрэҕэ суох сахалар тыһыынчаннан тыллары өйтөн айан, саҥаран, толорон хайыылара биһиэхэ олох сөхтөрөр уонна дьүөрэлэһиилэрэ дорҕооннорун дьүөрэлэһиитин кэрэтэ биһигитини олох сөхтөрөр. Билигин олоҥхо өлбөт өйүн, айылҕабыт, айылҕабыт кистэлэҥин оҕолор сөҕө-махтайа, билэ-үөрэтэ сатыыллар диэн суруйар биллэр чинчийээччи Нина Игнатьевна Филиппова. Олоҥхону учуонайдар итэҕэли, өйү-санааны, аан дойдуну анаарыыны кытта ситимнээннэр үөрэтэр буолбуттара. Болҕомтоҕут иһин махтал. Аһа, салгыы эмиэ Тамалакаантан Айыына Тоскинаны истэбит, ахсыс кылаас. Үтүө олоҥхо саха норуотун энциклопедията, бары күндүбүт мустубут музейа, саха фольклорун бары жанрдарын түмүллүүтэ. Олоҥхо норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала. Бу хатырдар охсуһууларын көрдөрөр героическай эпос, саха олоҕун анаарыыта, историята, философията өркөн өйө буолар. Олоҥхо уратыта. Бөлөҥ айымньы 30 тыһыынчаттан тахса буолар. Фольклор бары жанрдара түмүллүбүт. Биир киһи өйтөн айаан ааҕар буолар. Биир киһи театра дииллэр. Баай хомоҕой ойуулуур дьүһүннүүр тыллаах. Ньургун Боотур саха олоҥхолоруттан саамай аатырбыт олоҥхо. Манна сахалар аҕа ууһунан олорор кэмнэрэ көстөр. Былыргы саха олоҕо атын ааҕа уустарын кытта сыһыана өйө-санаата, итэҕэлэ, айылҕаларын кытта сыһыана уонна аан дойду туһунан өйдөбүлэ, быһыыта, майгыта, дьиэтэ-уота, аһыыр аһа, туттар сэбэ, таҥнар таҥаһа бүгүҥҥэттэн бу норуот айбыт улуу олохторугар кэрэ тылынан сиһилии кэпсэнэр олоҥхоҕо айыы бухатыыра Ньургун Боотур араас абааһыларын утары охсуһуута буолар. Бухатыыр бары алдьархайтан быыһанар, бары кыргыстан тахсар. Бу айымньыларга норуот талаана, муудараһа, үчүгэй олоххо тардыһыыта баҕата түмүллүүнэн көстөр. Болҕомтоҕут иһин махтал. Билигин бүтэһик онус нүөмэрдээх оҕолорго кыттааччыбыт Эвелина Попова, баһаалыста ахсыс кылааста Малакаан. Аламай күн сыламынан! Бүгүҥҥү Аман өс күрэҕин кыттыылаахтара эһиэхэ сахалыы сайаҕас, эдэрдии эйэҕэс, истиҥ эҕэрдэ! Олоҥхо саха омугу сомоҕолуур, туругурдар улуу айымньыбыт. Үөһээ дойдуга олорор Үрүҥ Айыы Тойон айыы аймаҕын харыстыырга дьулуһуутун, айыы бухатыыра дьонун-сэргэтин туһугар охсуһуутун, кыраҕы кыаммакка кыһамньытын, сырдыгы, кэрэни эрэ түстүүрүн көрдөрөр героическай эпоспыт. Олоҥхо атын омуктар интириэстэрин ылар уус-уран айыы. Анаан үөрэппит чинчийээччилэр билинэллэринэн уус киһи аймах бастыҥ сыаннастарын туругурдар дириҥ эҥсиилээх, көрүүлээх, уус-уран тыл сүмэтин, ойуулуур-дьүһүннүүр бары кыаҕын оонньотон суруллубут олоҥхобут аан дойду норуоттарын чулуу эпостарын кэккэтин хаҥатар, байытар айымньы буолар. Нууччалыы тылбаастаабыт Владимир Державин саха норуотун туһунан олус сэмэй, эйэҕэс дьоннор диэн этэр. Ньургун Боотур 12 сылы быһа тылбаастаан, ол кэннэ Аангылыйа тылыгар тылбаастанан, туох баар сиринэн барытынан ЮНЕСКО-ҕа киирэн билиннэ. Болҕомтоҕо түһэн махтал. Махтал буоллун Айыына. Билигин уон оҕо бары эт тылларын эттилэр. Улахан дьоҥҥо көһөбүт. Бастакы нүөмэрдээх Дмитрий Михайлович Үөһээ Бүлүү холбоннуҥ дуо? Дорообо. Звук звуккун холбуур Иһиллэр иккин. Дьэ иһиллэр. иһиллэр Истэбит. буолла да. Мгм. Айа саҥаран барабын да. Саҥаран бараҕыт аһа. Үтүө күнүнэн буоллум бар дьонум. Олоҥхо. Аан дойду өркөн өйдөөх мустаннар бу омук олоҥхото чулуу, уһулуччу уус-уран айымньы эбит диэн бигэргэппиттэрэ. Уус-уран айымньы эрэ. Ол эрэн олоҥхобутун атыннык анааран көрдөххө, олох атын өйдөбүллэнэн тахсар. Ол курдук, дьэ ону мин хоммут уоспун аһыммын бар дьону мин баран холонон көрүүм дуу. Былыргы мыдаалларга ааспыт үйэлэр арктарыгар икки муҥ сыллар анараа уолар биһи өбүгэлэрбит барахсаттар сах сахалар Алтай хайаларын анныгар Алахчын хотоолугар олорбуттара эбитэ үһү. Дьэ онно билиҥҥи моҕол омук сиригэр уутуйан олохсуйбут сиэмэх түүр омуктары ымсыыра абаран сэриилэрин ыытал эбит. Ол ол дьайыытыттан Биһиги өбүгэлэрбит бэриниэн баҕарбаттара хотугулуу-илин түһэн билиҥҥи Сахабыт сирэ диэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр. Ол тиийэн кэлэн олохтоох араас омуктар, түҥ уустар кытта эйэ-дэмнээхтик ойохтоһон, ыал буолан эмиэ ууһаан-тэнийэн барбыттар эбитэ үһү. Аны туран, ол олорон бүт олохторун суруйан-бичийэн хаалыахтарын хомойуох иһин суруктарын сүтэрэн кэбиспиттэр эбит. Ол эрэн мындыр саха омуга уруккуну билбэккэ аныгыны аныгыны оҥостуллубат дииллэринии бу олорон кэлбит олохторун олохторун киэһэн күнүскү түөртүүртэн хараҥа барар кыһыҥҥы уһун киэргэ сарай оһох иннигэр оллооннон олорон кэрэ дорҕооннорунан туойа ыллыыр, кэрэтик кэпсиир олоҥхоттардаммыттар эбит. Олоҥхо ол олох диэн. Оҥ оҥоһуутун хо хоһуйуу диэн. Үйэлэргэ бар дьон муспутун улуу убайбыт Ойуунускай хомуйан Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн ааттаан битик оҥорон таһаарбыта. Ол Дьулуруйар Ньургун Боотуру үчүгэйдик атыннык анааран өйдөөн аахтахха, биһиги өбүгэлэрбит олохторо арыллан таххар тиийэн кэлэр. Билиҥҥи Моҕол сиригэр ол саҕана уутуйан олорбут сиэмэх түүрдэр диэтим дуу, биһиги өбүгэлэрбитигэр сэрииннэн саба түһэн, кыргыттарын, дьахталларын сүптүр ойох, уолаттарын, эр дьоннорун нэктэл кулут оҥостон, баайдарын-дуолларын былдьаан халан илдьэ бараллар этэ. Ити олоҥхоҕо суруллар. Олоҥхо хоһулларын өбүгэлэрбит сах-сахалар сырдык дьон туһунан суруллар. Ол туоһутунан буолаллар үрүҥ уола, үрүҥ уолан. Туйаарыма куо. Туйаарыма ураты сырдыгын бэл манна хойан олоҥхоҕо таһаарбыттар. Таҥас курдат этэ турар, эт курдат бүлтэһэ кылбайар, бул бүлтэ курдат силиитэ дьалкыр диэн. Отон эппэххинэн кэрэтик кэпсээбэккин муннах Дьулуруйар Гум Боотуру суллаабыт тиик курдук модьу харалардаах диэбитин эһэ эмиэ истэ билэ сылдьаҕын. Бу олоҥхобут тунан биһиги тугу өйдүөхтээхпитий? Билиҥҥи биһи кэммитигэр Сахабыт сиригэр түүр омуктар тоҕо ааҥнаан киириилэрэ саҕаланна. Дьэ ону аймахтарбыт дэһэ-дэһэ ымманыйан көрсөр көрсөбүт. Ону билигин олох атыннык өйдөөн-санаан хайдах эмит гынан бу киириини туорайдаһарга, тохтоторго үлэ барыахтаах. Аны туран олоҥхоҕо кэпсэнэр абааһылар бааллар. Дьарай уола Уот Уһутаакы диэн. Бу Уот Уһутаакы абааһы буолбатах, кини түүр боотура. Оттон кини аҕатын албан ааттаах сэрииһиттэрин адьарай туһунан, адьарай туһунан өйгө-санааҕа хааллын диэн сымара тааска суруйан-бичийэн хаалларбыттара билигин ходуу кэйээргэ багдаллан турар. Ити курдук бар дьонум өйдөөн-төйдөөн олоҥхобутугар сыһыаннаһыаххайыҥ, саха буолан сандаарыйыҥ, киһи буолан килбэйиҥ. Барҕа махтал болҕойон истибиккитигэр. Өссө 2 мүнүүтэ Гыбардыбыт иккис нүөмэрдээх Мария Васильевна Васильева Кыркыйтан холбонор. Угун хуох. Иһиллибэт. Холбон. Холбон. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн күндү тойон сүбэ Аман кыттааччылара уонна истээччилэрэ. Хантан ханаах кимтэн кимнээх киһи кэлэн Аман өскө кэпсээн-ипсээн кэҕийэн, этэн-тыынан эрэр дии. буоллаххытына, кыталык түһэр кырдаллаах, ары аллар алаастаах, дьоһун-мааны дьоннордоох, сайдар үүнэр ыччаттаах Кыргый нэһилиэгин Степан Егорович Дадаскинов аатынан сүрүн оскуолатын саха тылын уонна литэрэтиирэтин учуутала Васильева Мария Васильевна Олоҥхо саха норуотун барҕа баайа диэн темаҕа тыл этэрбин истэргитигэр ыҥырабын. Олоҥхо саха норуотун духовнай баайа. Олоҥхоҕо туох баар норуот ырыата, оһуохайа, тойуга, алгыһа барыта түмүллүбүт. Олоҥхону толорооччу киһини бары сэргээн истэллэрэ уонна бу олоҥхоһут олоҥхо диэн бу соҕотох киһи театра диэн ааттанара. Бу олоҥхоһут этэн-тыынан дьаргалдьытан, кэпсээн-ипсээн кэҕийэн, ыллаан-туойан ыпсаран киирэн бардаҕына, истэн олорооччулар «ноо» диэн сэргииллэр уонна кинилэр күннээҕи кыһалҕаларын умнан, Бу олоҥхо дьэрикээн тылыгар-өһүгэр киирэн бэйэлэрэ эмиэ олоҥхо иһигэр киирбит курдук буолаллара уонна олоҥхо бүтэһигэр кинилэр сылайбыттара ааһан, ыалдьыбыт дьоннор ыалдьыбыттара сүтэн, сэргэхсийэн тарҕаһаллара. Олоҥхо ол курдук сүрдээх үчүгэй уус-уран тылынан-өһүнэн хоһуйуллара уонна сүрдээх киэҥ сөҕүмэр фантазиялаах буолар. Ол курдук олоҥхону олоҥхоҕо үс дойду ойууланар: Аллараа дойду, Орто дойду уонна Үөһээ дойду. Аллараа дойду отон эмиэ дойду буолан баран кини барбатах балык миинин курдук бадыа-быдьыы халлааннаах, ол онно аллараа дойду алдьархайдаах абааһылара олороллор уонна үөн-көйүүр олорор. Кинилэр орто дойдуга сотору-сотору адаҕыйан тахсаннар алдьархайы куһаҕаны оҥороллор. Орто дойдуга отто бу биһиги аҕыс сыла аҕыс сарыдахтаах аламын маҕан күммүт алааспыт үрдүнэн арылыччы тыкпытыгар көбүөр күөҕэ хонууга араас дьэргээн сибэкки киэргэммит мотох солко мутукчалаах сиэрэй солко сэбирдэхтээх дьэргээн айылҕалаах бу орто ийэ дойдубутугар айыы аймаҕа олорор. Онтон үөһээ дойдуга тоҕус хаттыгастаах халлааннаах үөһээ дойдуга айыылар олороллор. Ити айыылартан бастакы халлааҥҥа айыыһыт диэн айыы олорор. Кини оту-маһы уонна кыылы-көтөрү айарга көмөлөһөр. Иккис халлааҥҥа Иэйэхсит айыы олорор. Иэйэхсит айыы бу айыы дьонугар оҕо төрөтөллөрүгэр көмөлөһөр, дьон-сэргэ тэнийэригэр көмөлөһөр. Уонна саамай үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй айыы Кини биһиги сыспай сиэллээхпитин бу орто дойдуга көрөн-истэн, эмиэ кинилэр төрүүллэригэр, ууһуулларыгар көмөлөһөр айыы буолар. Сити курдук айыылар саамай үрдүкү халлааннарга, тохсус халлааҥҥа үрүҥ аар тойон айыы олорор. Кини бэлиэтинэн күн буолар. Ол иһин биһиги сахалар таҥарабыт үрүҥ күн буолар. Дьэ, бу үс халлаан ыккардыгар олорон айыы бухатыыра уонна абааһы бухатыыра дьэ дуолан охсуһуулара буолар. Хаһыс баҕарар халлаанынан кинилэр көтө сылдьаннар туолан охсуһууларын түмүгэр айыы бухатыыра хайаан даҕаны хотор уонна дойдутугар кыайан хотон ситиһэн тиийэн кэлэр. Онтон хас биирдии олоҥхо барыта бу айыы бухатыыра олорор сирин-уотун ойуулааһынтан саҕаланар. Холобура, Эрчимэн Бэргэн олоҥхоттон этэн көрөн. Былыргы дьыл мындаатын быдан анараа өттүгэр аныгы уйарҕаһын адьас анараа сиксигэр туруу бараан дойду туналыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 хайа доҕордоһор туймутугар буойун үөскүөх бухатыыр олохсуйуох улуу толооно олорбута эбитэ үһү. Ол толоон күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү. Уостубат уйгулааҕа эбитэ үһү. Дьэ сити курдук дойдуну ойуулаан киирэн кэлэллэр итиннэ араас эпитеттэри туттуон сөп, араас ньымалары тутталлар, тэҥнэбиллэри уонна холооһуннары тутталлар. Холобура, саҥа төрөөбүт бухатыыр оҕо кыһыл көмүс ньаассын баттахтаах уонна омуннааһыннар баар буолаллар олоҥхоҕо. Ол курдук Бухатыырова биир хоноот биирдэнэр, икки хоноот иккилэнэр, үс хоноот үстэнэр. Ама олор билиҥҥи дьиҥнээх олоххо оннук баар да? Суох, бытты, ити аата омуннааһын эмиэ бу уус-уран ньыма буолар. Дьэ онтон бу айыы бухатыыра бу улахан киирсиигэ баран иннигэр хайаан даҕаны алгыс ылыахтаах. Кини аан дойду иччитэ аан алахчын хотунтан алгыс ылыан сөп, аан алахчын хотун. Хотун бу Аал Луук маска олорор кини Аал Луук мас диэн саха өйдөбүлүгэр бу хатыҥ буоллаҕа дии. Бу хатыҥ хатыҥҥа аан алахчын хотунтан алгыс ылар эбэтэр ийэлээх аҕатыттан. Чохолоро маннык алгыс ылыан сөп. Дьэ бу дьэ бу Арытайыннам көмүс уҥуохпун көтөҕөртөн күрэнэн ийэлэтэр ийэкэм көмүс уҥуохпун көтөҕөртөн күрэнэн Атах балай барда диэҥҥит хомойо курутуйа сылдьымаҥ субумантан арыа олохтоох араат мохсоох Сирэйбин саатырта ону истэ барар гынабын аһаҕас кытын анаҥҥытый диэтэ. Дьэччи курдук кэпсээн-ипсээн туойан, онтон эмиэ кэпсээн-ипсээн олоҥхо айаннатан киирэн бара турар. Ол курдук олор биһиги саха норуота сүрдээх үчүгэй бу олоҥхо диэн айымньылаах эбиппит. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО быһаарыытынан бу олоҥхону үчүгэй айымньы быстыҥ айымньылар истэрэ киллэрбиттэрэ уонна уон сыллаах олоҥхо сылын аан дойдуга биллэрбиттэрэ. Онтон ыла сылын аайы олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буолбуттара. 2020 сылга биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүгэр эмиэ олоҥхо ыһыаҕа ыытыллаары былааннанан сылдьар. Онон дьэ бука бары уоспутун-тииспитин оҥостон, бары олоҥхону үөрэтэн, бэлэмнэнэн, ол олоҥхобут ыһыаҕын сүрдээх үчүгэйдик ыытыахайын диэн баҕасынаабын этэбин уонна бары оттон олоҥхобутун дэлби ааҕыахха, билиэххэ, тылбытын-өспүтүн байытыахха. Билиҥҥи оҕолор тылы кыайан билбэппит диэннэр олоҥхо ааҕа олороннор кыайан өйдөөбөтүбүт иҥин диир буоллахтарына, ол оттон оннук баар буолар. Син биир былыргы хаалбыт тыллар баар буоллахтара дии. Ону үчүгэйдик ааҕа олорор эрэн өссө төгүл ааҕан хатылаан киһи билэр буолар. Сылдьааран тылы биир күнүнэн киһи билбэт, киһи хаста даҕаны истэн, хаста даҕаны ааҕан, бу олоххо кэрэтигэр киирэн умсугуйан, бу биһиги сахалар сүрдээх үчүгэй, өйдөөх, сэмэй норуот эбиппит диэн киэн туттуохха наада. Бу олоҥхобут биһигини аар-саарга аатырда турдун. Болҕомтоҕо тиийэн баһыыбаларын. Оннук, Мария Васильевна, махтал. Тахтаасы кэлсиэм, олоҥхоһуттарбын кэлсиэм. Аатырбыт олоҥхоһуттар Николай Абрамов Кынат кини Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 1861 сыллаахха төрөөбүтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу 1934 сылларга республикаҕа ыытыллар олоҥхо күрэхтэһиилэрэ кини куруук бастакы миэстэни ылааччы. Кини 1939 сыллаахха саха суруйааччыларын бастакы съезтэригэр кинини СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн киллэрбиттэрэ. Иккис аар-саарга аатырбыт Саха сирин биллиилээх олоҥхоһута Иннокентий Иннокентий Бурнашов Тоҥсуорун Тоҥсуорун эмэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 1868 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини уонтан тахса олоҥхону өйүттэн билэрэ уонна толороро. Ол курдук истээччилэр бары бу тоҥ суоруну иһиттэр даҕаны кинини саха дьоннор истиэхтэрин баҕараллара уонна сүрдээхтик сүргэлэрэ көтөҕүллэн, чэпчээн, үөрэн-көтөн үлэлэрэ-хамнастара тахсыылаах буолара. Бу тоҥ суорун олоҥхолоруттан олоҥхолоруттан Кырдьык кыайар диэн кинигэҕэ элбэх айымньыта киирбитэ. Сунтаар улууһуттан бары билэрбит курдук Сергей Зверев Кыыл Уола эмиэ аатырбыт олоҥхоһут. Кини 1900 сыллаахха төрөөбүтэ, эмиэ 1939 сыллаахха СССР суруйааччыларын союһун чилиэнинэн киирбитэ. Сергей Зверев Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, кини саха үҥкүүтүн туруорааччы, оһуохайдьыт, тыһыынча киһилээх түһүлгэлээх оһуохайдьыт. Уонна аар-саарга аатырбыт олоҥхоһут буолар. Ол курдук Сунтаар улууһа олоҥхо улууһа аатын ылбыта. Билигин даҕаны ол ол курдук олоҥхо сайда турар Сунтаар улууһугар. Онтон бу Үөһээ Бүлүү улууһугар биһиги биллэр-көстөр олоҥхоһуппут билиҥҥи кэмҥэ да баар. Бу кини аата Кирилл Никонович, Кирилл Никонович барахсан. Уонна суруйааччылартан Күннүк Уурастыырап, Сергей Васильев, онтон да атыттар эмиэ элбэх олоҥхону суруйан бу ааҕааччыларбытыгар хаалларбыттарыгар биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна билиҥҥи ыччаттартан эмиэ бу олоҥхо суруллан бүттэ диэбэккэ эрэ эмиэ сайдан, эмиэ бэйэҕит олоҥхото суруйуҥ, ньымаларын билэҥҥит, бэйэҕит эмиэ айыҥ араас фантазиялаан диэн этиэхпин баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтанабыт Мария Васильевна. Салгыы Далыртан Валентина Захаровна Осипова холбонор. Валентина Захаровна, истэҕит дуо? Саҥам иһилиннэ да? Эр аһаа чуолкай. Аха. Видеоҥ суох. Хөпчө. Үтүө күн буоллун күндү бар дьонум. Күндү биир итэҕэллээх, биир баҕа санаалаах хахабыт тыла хайдарын туһугар, сахабыт тыла сүппэтин туһугар, олоҕурарын туһугар уонна иннин диэки барарын туһугар баҕалаах дьонум уонна күндү оҕолор. Эһигини барыгытын бу саха норуота буоламмыт биһиги тылбыт тыыннаах буолан, тыллаах буоламмыт, бу олоҥхо курдук улахан айымньылаах, аан дойдуга биллибит айымньылаах буоламмыт бу кэпсэтэ олорорбутунан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна оттон эһиэхэ сүгүрүйэбин. Эһиги бу Мария Васильевна курдук, Дмитрий Михайлович курдук оҕолор тылгыт туһугар эмиэ туруулаһыҥ диэн, тылгытын туттуҥ диэн, тылгытынан хаҥарыҥ уонна киэн туттуҥ диэн этэбин. Эйдин тураммын оттон бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ мин Валентина Захаровна Осипова диэммин, трудовой диэн Далыр нэһилиэгэр олоробун уонна онтон эһиэхэ холбоннум, бэтэрээнэн холбоннум дии санаата. Дьэ бүгүн иһиттим уонна сүрдээҕин кэрэхсээтим, үөрдүм, долгуйдум. Биһиги оҕолорбут бэйэлэрэ ыллаан, туойан көрө-көрөлөр олоҥхону ырытар буолбуттара, олоҥхо туһунан санааларын этэр буолбуттара сүрдээх долгутуулаах уонна үөрүүлээх. Олоҥхо диэн саха норуотун тылын кылаан чыпчаала. Итини бары этэн аһардыгыт ЮНЕСКО курдук аан дойду ситимигэр билиммиттэрэ. Кинини улуу Англия омугун тылынан ааҕар буолбуттара. Ол аата аан дойду олохтоохторо түс да бары ааҕар кыахтаахтар, билсэр кыахтаахтар. Били күннүк урастырап барахсан эппитигэр дылы маннык хоһоонноох этэ кини өр сыл өлбөккө кэлбиччэ, элбэ өлгөм килиэби сиэбиччэ, Киһи эҥини да истэр, киһи эҥини даҕаны билэр. Сорох түөрүөтүк оҕолор саха тыла өлүө дииллэр, саҥарбакка сүбэлииллэр диэбиттээх этэ. Онтон мин билигин кини эппититтэн түөрт кылааспытын кэнниттэн төттөрү этиэхпин баҕарабын. Саха тыла ама хайаан эстиэҕэй? Эстэр кини кыаҕа суох, тоҕо диэт Тоҕо диэтэххэ, бу омукпут, сахабыт омугун тыла кылаан чыпчаал буолан ЮНЕСКО ЮНЕСКО курдук тэрилтэннэн бигэргэнэн аан дойду билиниитигэр таххыбыта, кини тылыгар киирбитэ. Онон саха тыла өскөтө норуот ханнык баҕарар омук тыла хүтэ турар дииллэр. Нэдиэлэ аайы үөрэхтээхтэр бигэргэтэллэринэн нэдиэлэ аайы тыл хүтэр дииллэр. Уон баран саха тылынан хаҥарбат буоллахпытына, саха тылын туттубат буоллахпытына хүтүөҕэ кини. Ол баҕар кэлиэҕэ тоҕо диэтэххэ биһиги ахсааммыт аҕыйах. Уон баран кинини биһиги туттарбыт тухары, кининнэн хаҥарарбыт тухары тылбыт тыыннаах. Онон бүгүҥҥү темаҕа киирдэхпинэ, мин темам буоллаҕына, олоҥхо оҕо иитиитигэр оруола диэн. Бу билигин Ороһутааҕы норуот педагогикатын музейыгар методист быһыытынан үлэлиибин. Ол быһыытынан оттон оҕолор иитээри, үөрэтээри күн аайы онон дьарыктанабын. Онон дьэ мин бу олоҥхобун хайдах көрөбүнүй оҕо иитиитигэр диэҥҥэ санааларбын этиэхпин баҕарабын. Олоҥхо диэн аан бастатан туран кини тыыннаах айымньы. Бэйэҕит эттигит, олоҥхо тыыннаах диэҥҥит. Ону мин бэйэм бу түмүктээһиним буолбатах, олоҥхону остуоллаан олорон үөрэтэр наука доктордара. Санаайа курдук, аһа эбэтэр Пилипов курдук, онтон даҕаны атын дьоннор эппиттэрин курдук олоҥхо тыыннаах айымньы. Ол аата олоҥхо биһиги олохпут. Олохпут ойууланар онно. Сөп. Өссө олоҥхо иччилээх айымньы. Иччилээх. Аха. Уонна олоҥхо этитиилээх айымньы. Мин манна барытыгар толору сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххэ, биһиги итэҕэлбит язычнай, тыл итэҕэлэ тыл итэҕэллээхпит. Биһиги ханнык даҕаны хараамҥа даҕаны, ханнык даҕаны мөссүөҥҥэ даҕаны бараммыт үҥпэппит. Биһиги тылбытыгар үгэбит. Дьэ бу олоҥхобут били алаас алаастарга олорор дьоннорбут барахсаттар 5-6 буолан ыал буоланнар биир балаҕаҥҥа ити сирэй оһох иннигэр Дмитрий Михайлович эппитин курдук мустан олороннор түөрт уонча отучча буоланнар тыыннаах олоҥхоһуту тыыннаах олоҥхоһут тылын-өһүн истибит буоллахтарына, бу кинилэргэ билиҥҥи үөрэхтээхтэр этэллэринэн видео, видео эбэтэр аудиозапись курдук өйдөрүгэр ханааларыгар олорон хаалар. Онон биһиги иннинээҕи көлүөнэлэр, дьэ бу Октябрьскай революция кэминээҕи да буоллун, кэннинээҕи да буоллун, Улуу Иһэрии хаҕанааҕы даҕаны ыччаттар буоллуннар оҕолор ити тыыннаах олоҥхоһуттары истэннэр Үөрэммиттэр эбит, эттэригэр хааннарынар, биирдэ иккитэ иһиттэххинэ һуруллан хаалар. Уонна ол олоҥхо тыллара кинилэргэ ити оҕолор бүгүн үчүгэй баатыга этилэр киириитэ маннык хаҕаланар сири дойдуну ойуулааһын, онтон олоҥхо геройун аньыы бухатыыра олоруохтаах эрэ, ханна олоруохтааҕа ол ойууланар, таҥаһа хаба, тэрээһин ойууланар диэт үчүгэй баатыга аахтылар дии. Аха. Онон дьэ бу биһиги айымньыбыт, олоҥхобут Иҥэ олоҥхоһут истэрбит эбит да буоллар, ону Мария Васильевна эттиҥ дии, оҕолор билигин олоҥхо тылын өйдөөбөттөр, кыракый оҕолоро, бытыа оҕолоро. Аһа, дьэ тоҕо өйдөөбөт буоллулар диэн. Мин итиннэ тохтоон санаабын этиэхпин баҕарабын. Оҕо олоҥхо тылын өйдөөбөт буолла. Тоҕо диэтэххэ, биһиги оҕолорбут өрүсү хамсык кэминэн диэммит хаҕала хибээстээммит. Билигин оҕону кнопканы эрэ баттырга үөрэттибит. Ити мин деконовкабын хатаан баттаабаккабын дуу үбээһим кыайан киирбэккэ өр баҕай киирбэккэ олордум. А билиҥҥи оҕо устар күнү быһа үөрэҕэ буоллун, үлэтэ буоллун, устудьуон буоллун, үөрэнээччи буоллун, үлэһит буоллун кнопканы кытта үлэлиир. Кини кнопканы баттыыр. Бүттэ. А кинини кытта тылгынан кэпсэтээри гыннаххына, кинини таххаҥҥын хара үлэни үлэлээ, бу олоҥхо бухатыырын үлэтин үлэлээ, тугу эрэ кыай-хат диэтэхпитинэ кини ону хайдах даҕаны толорор кыаҕа суох. Ол кини буруйа буолбатах, оҕо буруйа буолбатах, олохпут оҥоһуут оннук. Ону буоллаҕына, дьэ бу олоҥхобутун остоллоон олорор учуонайдарбыт туох дииллэрий? Бу ай этитиилээх айымньыбыт быһыытынан бу кэлэр хүрбэ биирис үйэ, урут былыр эттэхтэрэ, хүрбэ биирис үйэ дьахталлар үйэлэрэ буолуоҕа диэбиттэр эбит. Аһа, били хүрбэһэ сүүйэбит эһэ кылларыгар уола кыыһа биллибэт. Аһа, уу ньулдьаҕар уолаттар хайдах даҕаны ньургун буола боотур буоланнар орто дойдуну, орто дойду дьонун аймаҕын, киһитин сүөһүтүн хайдах даҕаны быыһыыр кыахтара суох, иитэр кыахтара суох. Онон кинилэри быыһыы кэлиэҕэ дьахтар бухатыыр, аһа, кыыс бухатыыр диэн кэлиэҕэ диэн уруйбуттара диэн этэллэр. Бу биһиги аан дойдуга аатырбыт олоҥхобутун Платон Ойуунускай сурукка түһэригэр 33 олоҥхону холбоон суруйдум диэбиттээх. 33, аһа, 33 улуус. Аһа, ол 33 эрэ 33 улуус хаҕана Биирдэр олоҥхо баар буолбатаҕа, төһөлөөх элбэх олоҥхо баар этэй. Ону буоллаҕына үөрэхтээхтэр этэллэр, ол үс олоҥхоттон аа, туох диэний, эр соҕотох олоҥхону. Аа, эр соҕотох олоҥхону эһиги оттон улахан дьоннор баҕас билэҕит, аахпыккыт. Аа, бу тулаайах уол оҕо. Улаатан кэлэн дьонун быыһыыр. Аха, Туйаарыма Куолоҥхо. Дьэ, ити Евгений Михайлович наһаа үчүгэйдик кинини ойуулаата. Аха, таҥас бүтэй, этэ эт бүтэй, уҥуоҕа уҥуох бүтэй, силиитэ дьаккылдьыы олорор, туналҕаннаах ньуурдаах, оннук кыраһыабай кыыс оҕо туһунан олоҥхо. Уонна Ньургун Боотур. Ити үс олоҥхоттон основной бу олоҥхобут дьиҥнээх төрүт геройдарыттан олоҕуран ити Ньургун Боотур олоҥхону суруйбута диир. Чэ, онон буоллаҕына дьэ ити уола бу мин олоҥхоҕо этиэхпин баҕарабын олоҥхоҕо һыччах икки олоҥ. Олоҥхо иитэрэ икки диэн, икки төрүтүнэн иитэр диэн. Кини эр киһини уонна дьахтары аҥаардыыр. Бу киһи аҥардара диир. Аха. Бу киһи аҥара. Ону олоҥхо хаҕаланыытыгар хайаан даҕаны үөһэттэн төрүүллэригэр эбэтэр үөһэттэн түһэллэригэр Аха, үһэттэн түһэллэригэр хайаан даҕаны кинилэргэ бастаан бухатыыр түһэр. Бухатыыр буолуохтаах киһи. Уонна кини хайаан даҕаны балыстаах буолар, эбэтэр игирэ аҥара, эбэтэр киниттэн кыраһаастаах кыыс. Аны туран, бу дьоннорбут биһиги ити үөһэттэн түһэллэр диэтим. Онтон олоҥхо ханна олоҥхолонор этэй? Олоҥхо ойуур ортотугар да таххан олоҥхоломмот, алаас ортотугар да таххан олоҥхоломмот. Олоҥхо олоҥхолонор сирэй оһох иннигэр. Сирэй оһохпут ураатынан биһиги үөһээ дойдуларга үрдүк айыларбытыгар бу биһиги тылбыт-өспүт, биһиги олохпут ойууланан тиэрдэн этэллэр үөрэхтээхтэр. Мин ону кытта эмиэ сөбүлэһэбин, сөбүлэһэбин. Аны туран, дьэ бу ол уоллаах кыыспыт, ол уоллаах кыыспыт хайдах иитиллэллэрий диэн, тунолҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан араас моһолго барытыгар түбэһэр. Туйаарыма Куо олоҥхоҕо буоллаҕына, Туйаарыма Куону олох кэргэн да бу кэргэннээх дьахтары, аһа кэргэннээх дьахтары оҕолонуон иннигэр абааһы уола уот уһутаакы бургу уоран барар. Уоран барар уонна кинини ити Дмитрий Михайлович хаһан эрэ итиннэ дакылаат аахпыттаах. Олох тыыппат. Аһа тыыппат. Кини ийэ буолар кэскилин кэспэт. Аһа бу туйаарыма куобутун кэлин быыһаан ылан бараннар кини оҕолоноругар бу быыһаан ылан баран уруу тэрэйигэр уруу хыбаайбалыы барарыгар кини бу үрүҥ уолан хайырый үрүҥ уолан үрүҥ акка олордон илдьэр тоҕо үрүҥ акка олотто Аха, бу эмиэ биир философиялаах дииллэр. Аха, бу бөлүһүөктүүр иһин биир. А, иитиигэ кыыс оҕо хайаан даҕаны хаҕа кыыһа кыыһынан кэргэн тахсыахтаах диэн. Кини ата-атын этэ бастаан төрүүрүгэр. Онтон дьэ бу бүтэһигэр кини ыал буола барарыгар ата үрүҥ өҥнөөх. Ол аата кини кыыһынан сылдьыбыт диэн. Аха, ити абааһылар диэн. Абааһылар диэн кимнээҕий? Абааһылар диэн кимнээҕий? Абааһылар диэн аллараа дойдуга олороллор диэн. Аха. Аллараа дойдуга олороллор диэн ыарыы, үтүү диэн этэллэр. Бу биһиги өйдөөбөппүтүн куһаҕаны абааһы диэн ааттыыбыт. Аньыылар диэн үөһээ дойдуга олороллор диибит. Аа, он баран биһиги майгыбыт, сигилибит киһини абааһытыйбыт диэн. Киһитийбит диэн. А бу киһи онно туох диэн этэбитий биһи киниэхэ киһилии киһи буол диибит. Буолбат да киһилии эн хайаан даҕаны киһилии киһи буолуохтааххын диэн. Дьэ бу уолаттар барахсаттар былыр даҕаны ол быйыл даҕаны олоҥхону ийэ олоҥхоһуттар истэллэрэ эбитэ буоллар эттэригэр хааннарыгар дьиҥнээхтик иҥиэ этэ кинилэр киһи буоланнар орто дойдуга киһилии олоҕу олоруохтаахтарын туһунан. А кинилэр бу дьиэ Дьиэ кэргэн, норуот туллубат тулааһыннара, өҕүллүбэт өһүөлэрэ буолуохтаахтарын туһунан кинилэр өйдүөхтээхтэр этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Уол оҕо барыта, аньыы бухатыыра барыта сүрдээх көнө оһуолунан уонна майгылаах бастыҥа киһи үтүөтэ диэн этиллибэт ээ. Ону холобур ити Туйаарыма Куо олоҥхоҕо даҕаны ылан көрүҥ, бу Туйаарыма Куобут убайа күн дьирибинэ барахсан аньыы бухатыыра абааһы бухатырын бээтинэн охсуһуга ыҥырар ээ уонна балтын хата былдьатар аха уонна кыайан быыһыыр кыаҕа суох бу маны үрүҥ уолан даҕаны бу Туйаарыма Куону кэргэн ылыахтаах киһибит хайдах даҕаны быыһыыр кыаҕа суох кинилэргэ ким кэлэрий кинилэргэ Ньургун Боотур кэлэн аха Ньургун Боотур кэлэн быыһаан бу олоҥхоҕо үчүгэйдик эмиэ ханнык баҕарар олоҥхолор курдук ыал буолууннан олох түстэниитинэн барар. Аны мин Дмитрий Михайлович эппитигэр этиэхпин баҕарабын. Олоҥхо ол Тибет дойдутуттан, хантан эрэ тюрдар төрүттэриттэн, Орто Азияттан кэлбитэ диэн этэри мин оччо өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххэ, биһиги олоҥхобутугар айгыр силик айылҕалаах, аҥаат муҥаат алаастардаах, сиэдэрэй сибэкки симэхтээх, бу чоҥкулах эбэтэр алаастардаах, киэҥ сыһыылардаах биһиги сахабыт сирэ ойууланар. Онон биһиги бэйэбитин хантан даҕаны кэлэн, туора сиртэн кэлэн ким эрэ үүрэн, эбэтэр кимниин эрэ иллэһэн, эйэлэһэн олорбут дьон курдук буолбакка, аһа, биһиги бэйэбит олохтоох дьон быһыытынан, төрүт дьон быһыытынан оҕолорбут тоҕо олоҥхону өйдөөбөттөр эбит. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр олохтон тэйдилэр. Аха. Сайыҥҥы куйааска кинилэр тириппэттэр, от оттооботтор, кыһыҥҥы тымныыга таххыбаттар. Айа Айа диэни, туһах диэни билбэттэр, тыый, оҕо тоҥуо дии биһиги ойуурга ыыппаппыт, ону көҥүллээбэппит. Ити өссө үөрэхтээхтэр олоҥхону чинчийэн үөрэтээччилэр этэллэринэн олох өссө эрдэ Аҕа дойду иһэритин иннигэр туох диэбиттэр эбиттэрий? Аһа, бу Захаровна, түмүктүүгүн да? уолаттары Бириэмэбит аа ыраатта. тыыннаах тулаайаҕы оҥорон эрэбит диэбиттэр эбит. Ааһа тыыннаах тулаайаҕа. Онтукайбыт тыыннаах тулаайахпыт эр соҕотох хата кини улаатан баран төрөппүттэрин быыһыыр киһи буолбутуттан киһи үөрэр. Дьонон мин маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги оскуолаларга бу олоҥхо хаһан оҕоҕо иҥэрий диэн биир боппуруос турар. Оҕо иитиитигэр олоҥхо иҥэр кини Ийэ иһигэр сылдьыаҕыттан диэн ханнык баҕарар мэдиссиинэ үөрэхтээхтэрэ, ханнык баҕарар билим үөрэхтээхтэрэ этэллэр. Оҕону иитиэххэ наада ийэ иһигэр сылдьарыттан диэн. Онон ханнык баҕарар дьиэҕитигэр даҕаны буоллун, общественнай миэстэлэргэ даҕаны буоллун, оскуолаларга, детсадтарга олоҥхо истиитин, ийэ олоҥхоһуттар толорууларын истиэх туруоруохха баар этэ диэн санаабын этэбин уонна оттон болҕомтоҕо иһин махтанабын. Махтал буоллун, интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин. Салгыы Галина Васильевна Терентьева, Тамалакаантан. Үтүө күнүнэн. Хаҥам иһиллэр да? Ос үчүгэйдик. Үтүө күнүнэн саҥам иһиллэр да? Иһиллибэт да? Иһиллэр. Иһиллэр. Аа, үтүө күнүнэн күндү үүнэр үрдүр аналлаах Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ, Аман өс күрэҕин кыттыылаахтара, эһиэхэ тайаан сыралардаах талыы талбы хонуулаах Тамалакаан нэһилиэгиттэн сахалыы сайаҕас, эдэрдии эйэҕэс, тиистиҥ иһирэх эҕэрдэ буолуохтун. Олоҥхо туһунан мин арыый да кылгастык кэпсиэм. Бэйэм хайдах көрүү Былыргы дьыллар быдан мырааларыттан, урукку дьыллар улаҕаа таһааларыттан устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаахтар, өркөн өйдөөхтөр олорон ааспыттар эбит. Санаан көрүөҕүҥ, биһиги былыргы өбүгэлэрбит саха балаҕаныгар олорон биир да үөрэҕэ суох, суругу-бичиги билбэт, биир да букваны билбэт бэйэлэрэ хайдахтаах курдук дорҕооннорун дьүөрэлэһиннэрэллэрий хастыы да тыһыынча строканы. Чэ холобура ылан көрүөҕүҥ. Туйаарыма Куо тоҕо тоҕус былас суһуохтааҕый? Айталыын Куо тоҕо аҕыс былас суһуохтааҕый? Эбэтэр Айыы бухатыыра күнү көхсүнэн бүөлүүр, ыйы ытыһынан сабардыыр. Эбэтэр бухатыырбыт суллаабыт тиит курдук столоох, хастаабыт тиит курдук харылаах. Дьэ курдук төһөлөөх баҕар наһаа олус уустаан-ураннаан, кэрэтик дорҕооннорун дьүөрэлэһиннэрэн туттар буолаллара сүрдээҕин сөхтөрөр. Олоҥхоҕо үгүс ырытааччылар да ырыталларынан, мин да санаабынан, олоҥхоҕо саха норуотун олоҕу көрүүтэ, анаарыыта, өйө-санаата түмүллүүтэ, философията, бэл диэтэр педагогията туох баара барыта энциклопедия диэххэ сөп, суорунам оллаан эппитинии туох баара барыта көстөр, онно киһи кырдьык кыра оҕо сылдьан, били оҕо санааҕар өйдөөбөккүн, онтон чахчы маннык арыый түспэтийэн истэҕиҥ аайы бу олоҥхо диэн саха норуотун чахчы түмүллүбүт баайа олоҕо, историята киэн туттуута буолар эбит диэн. Онтон бары эппиппит курдук билэбит 2005 сыллаахха бу ЮНЕСКОҕа биллэн аан дойдуга аатырбыта олоҥхобутунан киэн туттабыт. Ол курдук оттон олоҥхо ыһыаҕа ыыты олоҥхо ыһыахтара ыытыллаллар. Ону көрбүт курдук ол боростуойдук өйдөтө хоро олор били олоҥхоҕо ыһыаҕар олоҥхо эрэ курдук диэн өйдүөхтэрэ онтуката олоҥхо буолбак олоҥхо олоҥхо эрэ буолбакка оттон саха араас көрүҥнэр күрэхтэһиилэр барыта олоҕо дьаҕаһыл иис иис күүс да буоллун барыта киирэр буоллаҕа дии. Сөп. Уонна оттон сахаларга бастакыннан суруйааччы Былатыан Алексеевич Слепцов-Ойуунскай 30 араас олоҥхоттон Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону киллэрбитин бары бэркэ билэбит. Уонна Василий Державин нууччалыы тылбаастаан, онтон үс араас омук тылынан тылбаастаммыта. Дьэ онтон мин санаабар сөп, баҕар сыыһарым буолуо, ону этээриҥ. Били ото олоҥхоҕо үс дойду баар, үөһээ, орто, аллараа дойду диэн. Ону оттон олоҥхоҕо геройдар бухатыырды охсуһаллар, онтон мин санаабар били үрдүк үрүҥ уонна хараҥа күүстэр охсуһаллар дии. Ону хайаан даҕаны то олоҥхоҕо үгүс күрэхтэһии, үгүс быһылаан кэнниттэн үрүҥ айыы бухатыырдар кыайаллар. Онуттан аллараа дойдуттан таххаллар дии ол абааһыларбыт. Онуттан билигин мин санаабар маннык ылан көрдөххө, ол абааһы бухатыырдарынан маннык Туох дьонун диэххэ өссө өлөрүөхсүттэри, ол бу уоруйахтары көрдөрбүт буолуохтарын сөп дии саныыбын. Хэп, онтон ким эрэ диитигэр Баҕай Миитэрэй диитигэр быһалаата да нууччалары ким хайдах өйдүүрүнэн буолуон мин саныахпар ити абааһы бухатыырынан куһаҕан майгылаах санаалаах өлөрүөхсүттэр тэҥнээбит буолуохтарын сөп диэн. Онтон айыы бухатыыра диэн итиннэ наһаа үчүгэй оҕо иититигэр баар дии саныыбын. Уол оҕо хайаан да уол оҕо буоллаҕына чэ бухатыыр буоллаҕына күн улууһун көмүскүүр аан дойдубутун араҥаччылыыр ыччатынахпыт диэн үөрэллэр ти ол курдук оттон уол оҕону биһиги маннык бэйэтин кыанар күүстээх уохтаах бу бар дьонугар туһалыыр гына иитиэхтээхпит буола ол аҥардастыы охсуһан эрэ диэн буолбакка холобура Былатыан Ойуунскай да Сидор Барахаптааҕы даҕаны олоҥхо бухатырдарыгар тэҥниэххэ сөп буолаа кинилэр туохтан да куттаммакка бэйэлэрин харыстаммакка хайдахтаах курдук норуоттарын туһугар турууласпыттарый диэн сөп бириэмэ бүтэн эрэр да Иһиллэр туох? Аха, сөп. Онтон буоллаҕына, ол курдук олоҥхоҕо ол бухатыырдар буоллуннар, эбэтэр буоллаҕына айыы кыргыттара да буоллуннар, айыы кыыһа то кыыс оҕо аналынан алаһа дьиэнэр аҥаччылыыр диэн ол эрэн баран көрдөххө буоллаҕына кыыс бухатыырдар эмиэ бааллар дии холобура Ядрихинскэй Бэдьээлэ кинилэри Дьырбына Дьырылыатта бухатыыр олоҥхотун көрбүт буолуохтааххыт Саха театра туруоран итиннэ мен ханыахпар буоллаҕына билиҥҥи оҕолоруттан сайдыы балысханнык бара турар кэмигэр биллэн турар олоҥхону умсугуйан ааҕар оҕо аҕыйах ото ол биллэн турар буоллаҕына төрөппүттэртэн бэйэтиттэн онуттан сайдыы балысханнык бара турар кэмигэр арыый даҕаны аныгы ыччаппыт атын эрээри хэп онтон умсугуйан ис сүрэхтэриттэн ааҕан бу дьонноро кырардахтан остуоруйалыыр олоҥхолуур буоллахтарына дьиҥинэн олоҥхоһут оҕо өйө-санаата тыла өһө чөллөрүүтэ олоҕу көрүүтэ арыый даҕаны маннык чаҕылхай буолар Хэп инньэ диэхпин баҕарабын уонна оттон саха норуота олоҥхобутунан киэн туттуохтаахпыт. Олоҥхо диэн оттон саха норуотун барҕа баайа, киэн туттуута, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт олоҥхолорун маннык ааҕаннар, киэн туттаннар, чинчийэн үөрэтэн олоҥхолорунан киэн туттуохтарын баҕарабын. Эп уонна оттон кылгастык эттэххэ наһаа уһуннук эттэххэ арыый сыппаан хаалыа диэн илиһин булаттан олоҥхо бухатыырыныы бу кэлэр кэнчээри ыччаттар айыы сырдыгынан сыдьаайан, сырдыгы эрэ кэрилээн, үтүөнү түстээн, орто дойдуга дьоһун олоҕу олоруохтара диэммин эрэнэбин. Оттон уонна олоҥхо саха норуотун кылаан чыпчаала буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал. Галина Васильевна махтанабыт. Манан оҕолор даҕаны улахан да дьон этэр тылларын этэн бүттүлэр. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн дьүүллүүр сүбэ биһирэммит биэс оҕону талыаҕа. Улахан дьон иккис түһүмэххэ бары кыттаҕыт. Сотору кэминэн быһаарыыны иһитиннэриэхпит уонна тута иккис түһүмэххэ киириэхпит. Пожалуйста, программаттан тахсымаҥ. Так, дьүүллүүр сүбэ быһаарыыны ылынна, биэс оҕо киирдэ, ааттаталыыбын. Иванова Анжелика, Кырыкый, Андреев Олег, төрдүс школа, Андреева Аина, төрдүс школа, Егорова Оля, төрдүс школа уонна Семенова Аэлита, эмиэ Кырыкый, бэһис кылаас. Баарыҥҥы жребийынан наардаан биэрдим нүөмэргитин, ити эппитим курдук аһаҕалыахпыт. Бастакыннан Иванова Анжелика саҕалыыр. Баһаалыста Анжелика холбон. Эрдэ бэриллибит аҕыс теманы өйдүүгүт, олортон билигин бары манна тэлгэнэн остуолга сыталлар, нүөмэрдээхтэр. Эн бииртэн аҕыска дылы нүөмэр этиэххин наада. Оччоҕуна били эрдэ бэриллибит темалартан биирэ эйиэхэ тиксэр. Иһиллибэт, холбоннуҥ да? Иһиллибэт. Бэһис. Бэһис диэтиҥ да? Аха. Бэһис. Аха. Бэһис. Бу көрдөрөбүн. Көстөр да? Саха инникитэ билим уонна технология. Бу темаҕа эрдэттэн э, туһаайан бэлэмнэммит буолуохтааххын, кыратык толкуйдуу түһэн баран, кыратык толкуйдуу түһэн бараҥҥын Кэпсээ. Аха. Гаһар. Биэс мүнүүтэ бэриллэр. Буоллаххына саҕалаар. Дорооболорун, алҕаан эрэбин. Кыргый нэһилиэгин Кыргый нэһилиэгин Степан Егорович Дадаскыынап сүрүн оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Иванова Анжелика Аман Өскүрэ кытта кэлэн турабын. Үөрүүбүтүн үллэстиэх, санаабытын атастаһыах. Мин эһэтини наука туһунан, технология туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу 2001 сыллаахха туохпут барыта, билиибит барыта элбээн эрэр. Билиҥҥи кэмҥэ элбэх роботтары айбыттара. Саа сирбит хайдан иһэр. Ол хайдыыга холобур, отчуттарга, дэриэбинэҕэ олорор дьоннорго элбэх роботтар наадалар. Тойокко дэриэбинэлэргэ элбэх үлэ баар. Мас мастааһын, ынах ыырга игин элбэх технология наада. Ол технологияҕа Кырдьыкта элбэх бириэмэ наада, өссө ол түргэнник кэлбитэ буолуо. Арай кэлэрин кэтэһэбит. Билигин элбэх аппараат, дьиэ хомуйарга элбэх массыынаны бөҕө айбыттара. Олор билигин олус көмөлөһөллөр. Ынах ыырга маннык хэккийдэр тэриллэр бааллар. Эрээри ол наһаа аатырбата уонна да үчүгэйдик үлэлээбэттэр. Ол иһин кэлэр сылга үчүгэй аппараат оҥороллоругар кэтэһэбит. Оттууларыгар үчүгэй массыына уонна сибээс хабар тэрил баар эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Ол эмиэ сибээс баар эбитэ буолла отоннуурга, өссө да элбэх идэлэргэ үчүгэй да буолуо этэ. Мас мастыыр мас мастыырга мас мас мастыырга маһы хайытар тэрил баар этэ буолла. Ол өссө үчүгэй буолуо этэ. Оскуолаҕа эмиэ наада. Билигин туох барыта самоизоляцияҕа олорор, ол иһин сорох куонкуруска буолбаттар. Ону бу саҥа кэм буолан, кытыаччы буолан бу куонкуруспут буола турар. Билигин телефон, компьютер, ноутбук айан бөҕөлөр. Олору дьоннор үчүгэйдик туттуохтарын наада. Холобур, оҕолорго этэбит. Телефон оннугар били үөрэнэргэ, кинигэ ааҕарга, интернет туттарга сороҕор сыыһа тутталлар. Ноутбугу игин үчүгэйдик туттуохха наада үөрэххэр. Сотору роботтар тахсаллар диэн диэн сонун баар. Ол роботтар тугу баар гыныахтарын баар. Дьиэ хомуйуохтарын сөп, үлэҕэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Олору олус кэтэһэбит биһиги. Хас күн аайы дьоннор элбэх хакердэри Билигин элбэх тэрил айбыттара, ол даҕаны хатаан наһаа элбэх буотах. Ону иһирбитин хайдыытын өссө түргэтэргэ биһиги үөрэхпитигэр кыһаллыахтаахпыт уонна дойдубутун сайыннарар курдук өссө кыһаллыахха наада. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалар. Баһыыба Анжелика. Салгыы истэбит Олег Андреевы, төрдүс нүөмэрдээх оскуола, сэттис кылаас. Бииртэн аҕыска дылы сыыппараны этэҕин, биэстэн сыыппара суох. Мен иккис теманы талабын. Иккис. Олоҥхо ыһыаҕа төрөөбүт дойдубар. Көстөр? Мхм. Баһаалыста кыратык бэлэмнэн уонна бэлэм буоллуҥ даҕаны саҕалаар. Олег, истэбит, саҕалаа. Өссө биирдэ үтүө күн буолуохтун. Олоҥхо күнэ 2006 сыллаахтан оччотооҕу президент Штыров уурааҕынан итини үлэбиэс күнүгэр бэлиэтэнэр. Бастакы олоҥхо ыһыаҕа 2006 сыллаахха Сунтаар улууһугар буолбута. Аныгыскы сылга биһиги улууспутугар 2002 сылга Олоҥхо ыһыаҕа биһиэхэ буолбута. Дьэ, олоҥхо ыһыахтара бары биирдэр буотахтар. Бары тус-туһунан буолаллар. Онон 2009 сыллаахха Уус Алдаҥҥа буолбут Олоҥхо ыһыаҕар туох оҕо оҥхоһуурун киллэрбиттэрэ. Онтон 2011 сыллаахха буолбут Мииринэйгэ арааһынай магнит, кинигэ олоххо туһунан атыылаабыттара, көрдөрбүттэрэ. Аныгыскы сылга 2-бэкки сылга Үөһээ Бүлүүгэ араас элбэх урайыылар уралыйыылар баар буолуохтара. Онон кымыс иэрхиир аарка аал луук мас уонна араас элбэх киэргэтиилэр баар буолуохтара. Уус тас көрүҥэ уорайыахтаах. 2016 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка топ Элбэх олоҥхо ыһыаҕар эстафеталар туохтар Аал Луук Мас күндээрбитэ хайаабыта элбэх буолбута. Былырыын 2019 сыллаахха Нам улууһугар буолбут Олоҥхо ыһыаҕар биһиги выпускникпыт Аянитов Никита бастакы миэстэни ылбыта. Түмүктээ Олег. Салгыы этэр тылыҥ суох буоллаҕына, 2 мүнүүтэ хаалла. Онон мин Олоҥхо ыһыаҕар аныгыскы сылларга хаҥа ааттар ааттаныахтара дии саныыбын. Элбэх киһилэр үөрүүлээх кэмҥэ баар буолуохтара диэн баҕа санаалаахпын. Боҕолдоо иһин махтал. Махтал, эйиэхэ салгыы Айыынаны истэбит. Айыына Андреева, онус кылаас, төрдүс нүөмэрдээх оскуола. Төрдүс нүөмэр. Төрдүс нүөмэр да. Үөһээ Бүлүү үбүлүөйдээх суруйааччыларыттан эмиэ бэлэмнэммит буолуохтааххын көрдөрөбүн. Бу. Айина истэбит. Өссө биирдэ үтүө күнүнэн буолуохтун. Мин талбыт тиэмэм үбүлүөйдээх суруйааччылар. Петр Поликарпович Одорусов 1931 сыллаахха төрөөбүтэ. Олунньу онус күнүгэр. Кини Дьокуускайдааҕы пединститутка үөрэммитэ. Естественно, естественный факультетка. Кини айар үлэтэ 1967 сыллаахтан саҕаламмыта. Бастакы Бастакы хоһооно сибэкки уонна үнүгэстэ. Кини үөһэ Үөдүгэй Үөһээ Бүлүү Үөдүгэй иккис нэһилиэгэр төрөөбүттэ. Исида Никифорович Барахов бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа сынньалаҥҥа тахсар диэри химия учууталынан үлэлээбитэ. Элбэх биллэр хоһооннордоох. Уонна өссө бары ыллыыр, бары, бары билэр ырыабытын тынахтар умнубат сыллара диэн ырыа ааптара, мелодията Балахов мелодията. Кини 132 уопсай 132 айымньыта тахсыбыта. Өссө кини дьээбэлээх туохтара хоһооннору суруйар уонна үксүн оҕолор хоһооннорун оҕолорго аныыр. 1991 сыллаахха бастакы кинигэтэ тахсыбыта. Кини Петр Поликарпович Друзов Элбэх Быйыл тоҕуһун сыла буолар. Бүттүҥ да Ина? Бүппүт буоллаххына түмүктээ. Петр Поликарпович Одорусов 2010 сыллаахха өлбүтэ. Бары өссө даҕаны кини курдук биллэр Кини курдук биллиилээх суруйааччылар өссө даҕаны үүнэ-сайда турдуннар диэн баҕа санаалаахпын. Баһыыба. Салгыы Оля Егорованы истэбит. Онус кылаас, төрдүс школа. Биир, үс, алта, сэттэ, аҕыс хаалла. Ваш интернет Оля Егорова истэҕин да? Аха. Ханнык нүөмэри талаҕыный? Үсүһү. Үсүһү. Саха сирин комсомола 100 сыла. Оля мүнүүтэ ааста. Болҕомтолоохтук истэбит. Баһаалыста саҕалаа. Өссө биирдэ үтүө күнүнэн күндү дьүүллүүр сүбэ уонна аман өс кыттыылаахтара. Мин билигин санаабыт санаабын сааһылаан, хомоҕой тылбын хоһуйан эһиэхэ тугу өйдүүрбүнэн, хайдах өйдүүрбүнэн талан ылбыт тиэмэбин быһаарыам. Ол курдук Саха сирин комсомол Саха сирин комсомола 100 сыла диэн Саха сирин комсомола 100 сыла 1918 сыл алтынньы ый үрбэ тохсус күнүгэр Россиятааҕы Сибээскит барда истэҕит дуо? Баран көр эрэ. Өссө вот икэллэ аха. Өссө кэпсэ хаҥаттан. Тан хаҕала. Өссө биирдэ үтүө күнүнэн буолуохтун күндү дьүүллүүр сүбэ уонна аман-өс кыттыылаахтара. Мин эһиэхэ билигин хомоҕой тылбын хомуһуйан, санаабыт санаабын сааһылаан, бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Мин талан ылбыт тиэмэм буолар Саха сирин, Саха сирин комсомола 100 сыла диэн. Саха сиригэр бастакы комсомольскай тэрилтэлэр 1919 1920 сылларга тэриллибиттэрэ. Былыр былыр комсомоллар диэн дьоҥҥо көмөлөһөр хас биирдии бу дойдутугар көмөлөһөр дьоннор буолаллар. Комсомол ытык киэһэ Аҕа дойдуну көмүскээһин диэн. Мин мин эһээм комсомол этэ. Эһээлээх эбээм. Кыратык кинилэр тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Миэхэ бу кыра эрдэхпиттэн эһээлээх эбээм кэпсээччилэр бэйэлэрин тустарынан бу хайдах былыр олорон ааспыттарын тустарынан Дьоҥҥо кинилэр буоллаҕына дьоҥҥо көмөлөһөллөр эбит нэдиэлэ нэдиэлэ аайы үөрэнэ сылдьан. Комсомол барыта алта орденнаах буолар. 1928 сыллаахха Знамя ордена гражданскай 1918-1922 сылларга сэриигэ бойобуой үтүөлэрин иһин 1931 сыллаахха үөһээ 1931 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орден бастакы пятилеткаҕа охсуулаах, ситиһиилээх үлэтин иһин Ленин ордена 1900 Ленин ордена Аҕа дойду 1941 1945 сыллаахха Былыр үс туохха арахсаллар эбит октябристар Онон билиҥҥи эдэр көлүөнэ ыччаттарыгар эмиэ баҕарыам этэ көмө күүс-көмө буолалларын күүс-көмө буолалларын туһугар болҕомтоҕут иһин махтал. Баһыыба салгыы Кырыкыйга тиийэбит Айлита Семенова. Кырыкыйдар баһаалыста холбоннубут эрэ. Истэллэр да? Аха. Айлита, хаҥаран көрөрө. Биир, алта, сэттэ, аҕыс нүөмэр хаалла. Ханныгы ылаҕын? Алта. Алта? Сахам тыла барахсан. Олус үчүгэй тема кэллэ. Кыратык бэлэмнэни түс. Уонна бүттүҥ даҕаны саҕалаар. Бэлэмҥин дуо, Элита? Саҕалыыгын? Спасибо үтүө күнүнэн. Саха тыла барахсан саха тыла барахсан биһиги тылбыт саха тылы саҥарыах саха тылы аҥырыахха наада уонна мин кэпсиэхпин баҕарабын Күндэ диэн суруйааччы хоһоонун «Төрөөбүт тыл» Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгыныы көнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имиҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа-садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Оннук курдук Күндэ суруйааччы ис дууһатыттан саха төрөөбүт саха тылын суруйбут. Саха тылы билигин хаҥырар киһи аҕыйаабыт. Бары нууччалыы хаҥырар буолбуттар, телефон туһуктааҕар. Телефоҥҥа барыта нууччалыы уонна телефонтан өссө саха кини сахалыы кинигэлэри ааҕыахха сөп. Саха тылы биһиги тылбыт, оннук элбэхтэ хаҥырыахха наада. Уонна кинигэлэри ааҕыахха, бэйэбит эмиэ туох эрэ айан, хайаан, кэпсээн, хоһоон игин. Саха тылы умнаһуохтаахпыт, биһиги төрөөбүт тылбыт. Биһиги дэлби кинигэ ааҕаммыт саха тылбытын баай баай гыныахха сөп. Олоҥхо олоҥхолорго эмиэ сахалыы тыллары суруйаллар, ону эмиэ ааҕыахха наада. Хаһыаттары, хаһыаттары, кинигэлэри уонна сурунааллары ааҕыахха наада. Саха Саха тылбыт барахсан Саха тылбыт барахсан баайа киэҥэ, ону саха тыла дэлби хаҥырыахха наада. Нууччалыы саҥаран нууччалыы хаҥара уһуохха наада. Уонна ол иһин оскуолаҕа саха тыла диэн предмет баар. Элбэх хоһоону, кэпсээни суруйуохха наада, сахалыы. Саха тылынан саҥарын диэн этиэхпин баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал, Аэлита. Манан бу биэс оҕобут бэһис кылаас Аэлита, аха. Биэс оҕобут түмүктээтилэр. Салгыы улахан дьоҥҥо киирэбит. Вален... э, Дмитрий Михайлович талаҕын. Ити нүөмэрдэрэ уже уларыйда. Бииртэн аҕыска дылы. Дмитрий Михайлович иһиллибэккин. Микрофоҥҥун холбон. Микрофоҥҥун холбоон Холботум. иһиллибэт. Аха. Бииртэн аҕыска Иһиллэр дылы буолла. талаҕын. Аха, иһиллэр. Иһиллэр буолла да. Иһиллэр. Бииртэн Ити аҕыска дылы. сэлэспэм сэлэспэм туга бүтэн хаалла. Ээ, сөп. Ититэ. Ону ити чаҕылымы уоту холбоон ыһырыттым. Ити барбака саха тылын туһунан этин баҕарбытым устар ууну сомоҕолуур Эн бастаан кумахтан өтүүнү атар Дмитрий Михайлович талаҕын бастаан эрдэ бэриллибит тема баарытабыт да билэҕис онтон талабыт биир хыыппаран этэҕин бииртэн аҕыска дылы Ис турук өй сансиэ саҥарыан баҕардым. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ бу сурук кэлэрим барыта ити туһунанлар. Дмитрий Михайлович истэҕин да? Ордук буолуо дии саныыбын. Онон ити Үһүс иккис түһүмэх үһүс тугу чэбдигириини талабын. Бэйэҥ талбаккын. Иһиллибэт да. Мантан талаҕын, бииртэн аҕаска дылы ыһыыппара этэҕин. Ол ханнык баары туох ханнык баары тема түбэһиэн сөп. Били аҕыс тема баарытабыт да. Үһүс, хөп. Дьэ эрэ көрөбүт үһүс. Дьэ кэллэ, сахам тыла барахсан. 5 мүнүүтэ бэриллэр. 5 мүнүүтэ иһигэр сахам тыла барахсан диэн теманнан дьэ истэбит эйигин. Ээ, дьоллун дэрэ. Оччоҕунан өйбүн-санаабын сааһылыырбар кэрдии биэрэҕин. Хайаҕым иһиллибэт да. Эр, кыратык бэлэмнэнэ түс уонна саҕалаар. Биир мүнүүтэ. Хайа, тугу эрэ мэйиибэр хатанна. Истэбит. Аҥараммын. Иһиллэр. Иһиллэр дуо? Эр, истэбит. Айыы. Ээ. Сахам тыла барахсан. Ахсаммыт аҕыйаҕынан түөрт үйэ тухары атын омук сабардаан холуонньа сахам тылын суох оҥорорго сүрдээх улахан үлэни ыытар. Ол курдук кэлиҥҥи кэмҥэ Горбачев тойон орон 1986 сыллаахха саха тылын мөлтөтөргө улахан уураах таһаарбыта. Эбэтэр Дьокуускайга оскуолаларга саха тылын тыл үөрэтиини алта чаас гыммыттара. Онтон ити аҕыс саха Быыбынай диэн албыдыйан ааттаан үөрэппэт буоларга туруммуттарын бар дьон өрө туран сибилиҥҥэ дылы сахабыт тылын үөрэтэ сылдьабыт. Ол эрэн сахабыт тыла сүрдээҕин дьадьайда, буортуйда, ыарыйда. Дапсы муҥнана сатаан баран, биллэрэр, иһитиннэрэр тэрээһиннэрин муҥнана сатаан баран, эмтии сатаан баран, бэйэтэ даҕаны кэлэйэн батыммыта, ким даҕаны миигин иһэн баҕар. Тоҕо ити буолла Дьиҥин сахабыт тыла устар ууну сомоҕолуур, кумахтан өтүү хатар, дириҥ далай курдук өс хоһоонноох баай тыл буоллаҕа. Сахабыт тылынан сыылан иһэр көтүтүөххэ сөп, өргөстөммүтү өһөрүөххэ сөп. Ол эрэн тоҕо бу маннык тылбыт кэхтэн киирэн барда, ыарыйда диэн санаан көрдөххө, ити барыта син биир биһи аҕыйахпыт бэрт буолаат, төһө даҕаны туһунан өрөспүүбүлүкэ Саха сирэ диэн ааттаммыппыт үрдүнэн, элбэх ахсааннаах омуктар баһыйбыттар сабыдыалларынан кэхтии барда диибин мин. Ол курдук, сибилигин туох баара барыта бу куйаар ситиминэн үөрэтии, биллэрии буолан, игин араас сэ былансыаларуу теле көрдөрүү буоллун, бэл араадьыйанан саҥарыы буоллун, барыта нуучча тылынан барар Төһө даҕаны, төһө даҕаны саха тыла иккис судаарыстыба тыла диэн ааттаммытын үрдүнэн, үрдүкү сололоохторбут хас биирдии мунньахтарын нууччалыы ыыталлар. Ити билиҥҥэ дылы нууччатыйыы, атыннык эттэххэ дьокууттуйуу өйө-санаата, уйулҕата кыайан сиппэккэ сылдьарын көрдөрөр. Бу билиҥҥэ да диэри ордук тойотторбут хотуттарбыт омук тылларын кыбытан эбэтэр төрүт да нууччалыы сордохторуна ордук үөхтээх. Аата ордук өйдөөх курдук көстүүлэрэ суох буолбатах, баар. Онон хайдах гынабытый, хайдах гынан бу быыһык улахан үтүргэннээх ханнарга төрүт тылбытын, ийэ тылбытын тыыннаах уонна салгыйыннарабытый диэн сиэрдээх ыйытык үөскээн таххар. Дьэ хайыыбытый диэн. Бастакытынан, холобур, дьэбириэй омук баар. Дьэбириэй омук Россия эмиэ олорор, дьэбириэй омук тылынан, тыллынан биир да сургууллара суох. Ол эрэн кини тылларын сүтэрбэр. Тоҕо диэтэххэ, бу бэйэлэрин тылларынан дьиэлэригэр кэпсэр, бэйэ-бэйэлэрин омуктарын кытта кэпсэтэр тыллара буолла. Ол иһин сүппэт. Оттон биһиэнэ хайдаҕый? Биһиэхэ оҕобут бу сахатын тылын үөрэтэн, нуучча тылын кыайан баһылыа суоҕа, үрдүк үөрэххэ киириэ суоҕа диэн төрөппүттэр санааларыттан, дьиэлэрин иһигэр оҕо кып-кырдааҕыттан кыайан саҥарбат да буолаллар, нуучча саҥарар. Дьэ ити биир улахан сыыһа. Тоҕо диэтэххэ, билигин дойдубут Саха сирин бил-көстөр дьонноро тойон-хотун буолбуттара барыта тыа сиригэр үөскээбит сахаларын тылын сүмэтин иҥэриммит дьоннор буолаллар. Онон биһиги бастатан туран дьиэбитигэр уоппутугар сахалыы саҥабытын отой-отой үнүгэстэрбититтэн ирдиэхтээхпит уонна кинилэри ол тылы саҥара илдьэ сылдьар курдук сайыннарыахтаахпыт. Иккиһинэн, иккиһинэн ити төһө даҕаны дьаһах быһыытынан саха тыла икки судаарыстыба тыла буолла диэммитин үрдүнэн Ил Түмэммит Ил Түмэммит анал ыйаах таһаарыахтаах туох баар мунньахтары сахалыы тылынан ыытарга. Өскөтүн ол мунньахтарга атын баар буоллаҕына, билин сыл аайы биир онну араас тылдьыт оҕолору Хотугулуу-Илиҥҥи федерал университет үөрэтэн-иитэн таһаарар, олор тыл быһа тылбаастыы олордуннар аа, хамнастаах да буолуохтара инньэ гыннахтарына. Сөп. Оччоҕунан биирдэ биһи сахабыт тыла инники кэскиллэниэҕэ. Уонна бу биир мэһэйинэн биһи наһаа дьокуттуйбуппут буолар. Дьокуттуйуу диэн ити мин нууччатыйыы диэн буолар. Саха хаһан да бүтүн дьокууппун дэммэтэҕэ. Ону кэлии дьоннор, сэнээннэр иҥэрбит ааттара дьокуут диэн иҥэн хаалбыт. Аны туран бу омук саха омук курдук суох оҥороору тыһыынча 5 682 сылга сахалар нууччалар батталларын тулуйбакка бүтэһик силэниилээх өрө турбуттарыттан ыардык, ынырыктык, синник кыдыйан онно ордубуттара. Эмиэ бу төрүөхтэрэ олус таххар атын өйдөөх-санаалаах, үөрэхтээх, итэҕэллээх, бөдөҥ-садаҥ, күүстээх-уохтаах сэрииһит омук иккистээн эмиэ өрө туруоҕа диэннэр саха омук курдук буоларын суох оҥорорго турунуу барбыта. Ол курдук, аар айыы үөрэхпитин суох оҥорбуттара, таҥараҕа итэҕэлбитин суох оҥорбуттара, аны ааттыын-суоллуун суох оҥоруу барбыта. Ол курдук, сибилигин хайа да диэккэ хайыс, Иванов, Сидоров, Петров, Заровняев, Белорусскай, Чернобровкин игин диэн курдук якуттары көрсөҕүн. Онон биһиги билигин үсүһүнэн сахабыт тыла тыыннаах хаалар туһугар сахатыйыы барыахтаах. Сахатыйыы барарыгар төрүт сахалы ааттарбытыгар төннүөхтээхпит. Ити бастакыта. Аар айыы үөрэхпитин үөрэтиэхпит. Таҥараҕа итэҕэлбитигэр ылын итэҕэлбитин ылыныахтаахпыт. Тоҕо итини туохтуубут? Тоҕо бу баары суоҕа үтүмэн аҕаарын кыайбат саха омуга, ахсааннаах саха омуга сүттэҕинэн даҕаны сир үрдүнээҕи киһи аймахха улахан охсуу буолуо суоҕа диэн эмиэ ыйытыахтарын сөп. Оччоҕуна этэбин, бу улахан дьалхааннар кэннилэриттэн бэл сэрии да буолар куттала баар, ити ойуумсуйуу буолбатах, ити үөрэтэн таһаарыы, тоҕо диэтэххэ, быытыкаайык сирбит үрдүгэр 8 миллиард кэриҥэ киһи үөскээтэ. Аны бука бары Тото эрэ буолбакка минньигэстик аһыахпытын, сылаастык эрэ буолбакка толору хааччылла дьиэлэниэхпитин, ичигэс эрэ буолбакка кэрэ таҥастаныахпытын баҕарабыт уонна киһи диэн харамай маҥалайа туолбата ол эрэ буолуо дуо? Онон сир ийэбит хааччыйар кыаҕа суох. Онон сибилигин ахсаанын аҕыйатыы бара турар. Дьэ, онон сэрии буолуохтаах. Ол эрэн сэрии буоллаҕына дьаадыра үлтү тэбэр сэриитэ буоларыттан куттананнар оҥоруоһуох курдук буоланнар билигин ити хаҥсык диэн хоруона биирис диэни айаннар киһи аймаҕы кылтыйтын ыытан Дмитрий эрэллэр. Михайлович, бириэмэ. Бүтэн эрэбин, тулуйан истиҥ, маарыын ити кээмэйгэ тиксээри биир сэттэ биир хамсалаах табах саҕа кэми кээмэйи биэрбиккит иһин кылгас баҕатык саҥарбыт. Онон түмүктээтэххэ маннык. Дьэ ол дьалхааннар кэннэриттэн аҕыйах киһи ордубутун кэннэ саха омук аар айыы үөрэҕинэн, таҥара итэҕэлинэн аймаҕы орто дойду киһитин аймаҕын барытын добун киһитигэр сирдээн илдьэ барыа. Дьэ ол иһин сахабыт тыла тыла барахсаны харахпыт харытын курдук харыстыахтаахпыт, үөрэтиэхтээхпит, сайыннарыахтаахпыт. Саха буолан дарыйыҥ, киһи буолан килбэйиҥ. Дом! Бүттүм. Махтал. Салгыы Кырыкыйга холбонобут. Мария Васильевна истэҕин до? Ийэ куккут иирбэтин, салгын куккут салайбатын. Дом! Сөп, махтал. Мария Васильевна. Истэбин. Аха. Бииртэн аҕыска дылы ыһыыппара тэтэҕин, үһү уже талбыттара Дмитрий Михайлович. Алтыс, алтыс. Алтыс. Олоҥхо ыһыаҕа төрөөбүт дойдубар. Ити ханатабын. Мария Васильевна истэбит. Үтүө күнүнэн өссө да күндү Аман-Эс кыттааччылара, тойон сүбэ уонна истээччилэр. Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ 2022 сылга ыытыллара былааннанан турар. Онон сибээстээн дьэ биһиги улууспутугар сүрдээх бу күннэргэ дьоллорго үөрүүлээх кэмнэр буолан тураллар. Бары нэһилиэктэринэн хайдах олоҥхо ыһыаҕын ыытабыт диэн элбэх кэпсэтии, сүпсүгүрүү, туох эрэ толкуйдаан былааннаныы бара турар. Ол курдук холобура Кырыкый нэһилиэгэр Биһиги хайдах сахалыы таҥас арааһын тиктэбит диэн, хайдах муодалыыбы, хайдах материалынан тиктэбит, сахалыы ырбаахыта, соно, кэһиэччигэ, бу киэргэллэрэ диэн дьэ ону толкуйдуу сылдьабыт. Онтон буоллаҕына ол олоҥхо ыһыаҕа сүрдээх үчүгэй сахалыы таҥастар көстүөхтэрин наада. Ол кэнниттэн сүрдээх элбэх өбүгэ үгэһинэн туохтар баар буолуохтаахтар. Онтон эмиэ тустуу, күүстээх дьонно бу туста тустуохтара уонна ол билигин буоллаҕына кимнээх тустууга кытталларын сүүмэрдээһин кэмнэр буола тураллар. Бу аҕыйах хам хаалла. Ол онно саамай күүстээхтэр дьэ биллэннэр, үчүгэйдик эрчиллэннэр бу Олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүү улууһа баараҕай күүстээх, сүдү күүстээх дьонноох бу сүрдээх дьоһуннаах улуус дэтэр курдук билиҥэтин бэлэмнэнии үлэтин ыытыахха наада. Бу тустуу диэн ыһыахха тустуу көстөрө диэн ол буоллаҕына ыччаты иитии биир көрүҥэ буолар. Уол оҕону иитии биир көрүҥэ бу тустуу буолар. Былыр-былыргыттан итинник идэ үгэс баар этэ. Саха норуотугар хайаан даҕаны бу ыһыахха тустуу, далла мэндэйии уонна сүүрүүгэ күрэхтэһии диэн. Онтон далла мэндэйии диэн онтон билиҥҥинэн өйдөөтөххө сыал ытыыта ох сааннан онтон буоллаҕына онно эмиэ чиллиэххэ наада уонна сүүрүүгэ дьэ быһыйдар быппастар быччыннаахтар сүүрэн уҥмат тыҥалаахтар эмиэ сүүрэн ким уһун дистанцияҕа буоллун кылгас дистанцияҕа буоллун сүрдээҕин эрчиллэн сүүрэ көтө сылдьаллар. Ону таһынан ырыа үҥкүү сүрдээх элбэх дэлэгэй буолуохтаах. Саамай уонна сүрүнэ олоҥхо күрэҕэ буолуоҕа. Онон дьэ бу аатырар олоҥхоһуттарбыт айбыт олоҥхолоруттан биһиги толорооччулар буолабыт. Билигин олоҥхону этэр киһи олоҥхоһут диэн ааттаммат. Кини буоллаҕына бэлэм олоҥхону этэр буолан олоҥхону бастыҥ толорооччу диэн ааттаныан сөп. Биһиги оттон баччалаах элбэх сүүстэн тахса олоҥхо баар, онтон биир сөбүлээбит олоҥхобутун бэлэмнэнэн киирэн барыахтаахпыт. Сорох сирдэргэ оттон бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Ону таһынан оһуохайы оройуттан тутуу буолуоҕа. Оһуохай күрэҕэ хара сарсыарда күн тахсыаҕыттан эргиччи күн киириэ да уһуоҕа, хаҥа киирэн иһэрин тахсааччы күнүстэри-түүннэри оһуохай отой түһүлгэни киэргэтэн ыраахтан кэҕэ тэрин курдук чоргуйан олордоҕуна бу ыһыах олус үчүгэй ыһыах диэн буолуоҕа. Аны таһынан олоҥхо ыһыаҕар өссө баар буолуохтаах ыалдьыттары аһатарга үчүгэй аһатыы уонна кинилэри үчүгдүк тэрийэн түһэрии, бары дьон-сэргэ үөрэ-көтө сылдьыахтаахтар, эйэҕэстик күлэн-үөрэн. Уонна дьэ биһиги олоҥхобутун бу саха норуота маннык үрдүк саамай үчүгэй айымньыларын бу Үөһээ Бүлүү улууһа сүрдээх тэрээһиннээхтик үчүгэйдик ыыта дэтэр курдук бары үөрэнээччилэр билиҥҥэттэн кыһаллан элбэх олоҥхону ааҕыҥ уонна бу олоҥхону үөртиэххэ, ити олоҥхону үөртиэххэ диэн билиҥҥэттэн үчүгэйдик тэриниэххэ наада. Ити удайтан тураммын бу олоҥхобут диэн өссө тугул этэбин сүрдээх элбэх уус-уран ньымалардаах, кини элбэх тэҥнээһиннэрдээх, холобура, бухатыыр оҕото киһи эриллэҕэс тиит курдук илиилээх эбит, хатыллаҕас тиит курдук харылаах эбит, эпитетинэн этэр буоллахха, эпитеттэр эмиэ айылҕаны хоһуйууга элбэх буолаллар, уус-уран быһаарыылар. Онтон бухатыыр оҕото хампа көмүс баттахтаах, көмүс долгун көҕүллээх диэн ойууланар уонна араас холооһуннар баар буолаллар. Холобура, оҕонньордоох эмээхсин Эрчимэн Бэргэн олоҥхоҕо уоллара сүтэн хаалбытыгар уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр, көмүс чыычаахтарын көрө мэлиппиттэр, алтан далбарайдарын адьас сүтэрбиттэр диэн. Холобура, манна көмүс чыычаахтарын диэн бу оҕолорун чыычаахха холууллар, алтан далбарайдарын диэн ити оҕолорун ол курдук күнүтүк саныыллар. Ити курдук олоҥхо тыла-өһө үчүгэйинэн, киһи сүрэҕин-быарын хабар тутунан киирэр уонна хас биирдии киһи сүргэтин көтөҕөр, манна ыалдьыбыт да киһи үтүөрэр уонна санаата түспүт да киһи санаата түспүтэ ааһар. Онньонон саха норуота хаһан даҕаны куруук сүргэтэ көтөҕүллэн, өрө көтөҕүллэн уонна үлэтэ-хамнаһа табыллан, сылтан сыл аайы биһиги саха норуота сайдан-сайдан иһэбит диэн мин этэбин. Биһиги сахалар бу эрэйдэнэн мунанан олоробут диэн буолбатах. Биһиги сахалар сүрдээх үчүгэйдик төрүт үгэстэрбитин өрө тута сылдьабыт. Тыл өттүгэр да буоллун, олоҥхо оһуокай өттүгэр да буоллун уонна тыа хаһаайыстыбатыгар сүөһү иитиитигэр саамай сүрүн дьарыкпыт ынах сүөһүнү иитии, сылгы сыспай сиэллээх иитии. Инньэ гынан хонуу муҥунан хороҕор муостаах бу кыракый иһигэр тобус толору сыһыы-сыһыы муҥунан сыспай сиэллээх сырсар сайын дьэ манна аттаах дьэрикээн хаттыына буолар бу кыракый сиригэр. Дьэ билээтэбит ээ, оһуохайбытыгар хонуу-хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы хотуулаахтык холбоон, сыһыы-сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыстын диэн оһуохайдаабыппыт. Дьэ ол туолбут, бу тоҕо аттаах сүөһүтэ буолла, тоҕо үчүгэйэй көрүөххэ дии диэбит. Дьэ сылгыларбытын уонна ынах сүөһүлэрбитин таптыыртан солобут суох биһи сайын буоллаҕына уонна кинилэр бу уһун кыһын аһыыр отторун сайын дьэ күргүөмүнэн оттуур буоллахпыт дии били олоҥхобут ыһыаҕын сүрдээх үчүгэйдик ыытан бүттэхпитинэ. Онон дьэ Бириэмэбит. быйыл сайын эмиэ улууспутугар ыһыах ыытыллыаҕа. Ол онно эмиэ бука бары бастакы бэлэмнэнии олоҥхону кыттыхайын диэн этэбин. Болҕомтоҕо түһүн махтал. Мария Васильевна. Салгыы Валентина Захаровна бииртэн аҕыска дылы Истэбин. талаҕын үс уонна алта Хэтте уһуох. диэн барды. Хэтте диэн баар. Ылаҕын хэттени? Хэтте барды. Баар аха. Аха, ылар. Аха, ылара. Олус үчүгэй тема. Кинигэ баар, бараммат баай. Ой, наһаа үчүгэй дии. Үтэ ханатабыт. Сөпкө аҕалыыбын? Кинигэ баар бараммат баай диэн. Кинигэ диэн оттон биһиги дьоллоох кэм оҕолоро буоллахпыт дии кинигэ баар кэмигэр төрөөбүт. Аха. Онон оттон аан бастаан туран бу кинигэ кинигэни харайар, көрөр, мунньар, дьоҥҥо тарҕатар эһигини библиотека үлэһиттэрин аан бастаан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу саха тылын күнүнэн ааспытын да иһин буоллун, аһа декада буоллаҕа. Уонна оттон бу аман өспүтүн истэр күҥҥүтүнэн, аһа киһиэхэ оттон хаамай кырдьык бараммат баайа кинигэтэ. Мин оттон кыракый оҕо эрдэхпиттэн дьонум төһө даҕаны эһэлээх эбээх олоро этим, кинилэргэ иитиллибитим, кинилэр даҕаны Ийэм даҕаны кинигэни оттон эһэм ааҕар этэ, эбэм уонна ийэм олох аахпаттар этэ гынан бараннар, кинигэни тоҕо эрэ миэхэ олох кыра эрдэхпиттэн сыттык гынан ууран, остуолбар аһым иннигэр ууран, аан бастакыттан кинигэ аҕа тапталы үөскэппиттэрэ. Онон оттон хаамай мин отон баайым, дуолум, киэн туттуум уонна оттон доҕорум диэхпин баҕарабын кинигэ. Биллэн турар, оттон биһиги кинигэни билиҥҥи кэмҥэ ким баҕарар, ханнык баҕарар литератураны хайдах баҕарар ааҕар кыахтанна. Наһаа үчүгэй кэм кэллэ. Оттон ол эрэн биһиги бумажнай кинигэбитин, кумааҕы кинигэбитин, библиотекаҕа баар баайбытын библиотека билигин кинигэни араастаан мунньар. Аха, бу мин оттон хаам ойон баран тутан турар кинигэлэрбин кинигэбин баайым диибин. Аха, кырдьаҕас киһи быһыытынан тоҕо диэтэххэ бу туохха компьютерга да буоллун, телефоҥҥа да буоллун кыайан аахпаппыт, харахпыт уже мөлтөөн, онно кыайан кыахпыт тиийбэт. Онон биһиги аҕыйах даҕаны лииһэ аахтарбыт бу кинигэбит барахсаны тута сылдьабыт күн бүгүнүгэр дылы уонна оттон күннээҕи подпискабыт буоллаҕа дии төһө даҕаны хонуна өр баҕайы буолан хойутаан ааһан кэллэр ким биир кини бу типография сытын краска сытын ыллахпытына инньэ диэн оҕолорум күлэллэр уоскуйаҕын быһыылаах диэн Сөп саха норуота сүүстэн эрэ таххаһыланара түгэр кинигэлээх норуот буолбута. Ол иннигэр биһиги кинигэбитин ынахпыт иһигэр көрөр этибит. Сиэн кэбиспитин көһөн истэхпитинэ диэн номоххо кэпсэнэр. Ааһа сиэн кэбиспитин ынахпыт иһиттэн, ону ынахпыт иһин эрэ уһуйаары гыннахпытына таҥкыччах диэн ааттааҕы ону кинигэтэ диэммит суйар буолар этибит. Оттон Билигин кинигэ ханна баҕарар хас хардыаҥ аайы баар. Үчүгэй кинигэ биллэн турар сыаналаах гынан баран киһи кинигэ туһугар сыананы кэрэйбэт. Мин оттон хаҥа дьылга оҕолорбор, сиэннэрбэр олус үөрэн тураммын, биһиги биир дойдулаахпыт Александр Николаев тылбаастаабыт дядя Степа уонна били тыытаах чыычаах уйаттан тыытымаҥ диэн кинигэлэрин ылан бэлэхтээбитим. Уонна баллаҕана санаабытым бастаан бэлэхтиэм иннигэр. Очо оҕолору сиэннэрин бараххаттан мыыналлара буолуо дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ мин оскуолаҕа өр кэмҥэ үлэлиир кэммэр оҕолорго наҕараадаҕа кинигэни туттардахха оҕолор харайдарын мырдыччы тутталлар этэ. Наһаа хомойор этим. Аҕа ону буоллаҕына үөрүөм иһин мин иһэннэрим буоллаҕына ол чап-чараас кинигэлэри ылан бараннар үөрбүттэриэн онтон олохтоҕуна кинигэни ааҕа илик түөрт саастаах иэммэр биэрбиппэр боруоста дьолломмута миэхэ эмиэ биэрдэ диэн миэхэ эбээ кинигэни биэрдэ дии диэн аха онон оттон биһиги олохпут тускула бу олоҥхоҕо диэтибит олоҥхобут кинигэҕэ баар ээ ол аата биһиги тылбыт сүппэт диэн өссө төгүл хатылаан этэбин аха олохпут инники былааннара ааспыт олохпут кэрчиктэрэ барыта кинигэҕэ суруллан хаалаллар суруллубут суоруллубат дииллэр онон оттон ити кэнчээри ыччаттарга оҕолорго этиэхпин баҕарабын кинигэни кытта доҕордоһуҥ. Кинигэни таптааҥ, эһиги бэйэҕит ийэ тылгытынан ааҕар, өйдүүр буоллаххытына, атын ханнык баҕарар омук тылын эһиги наһаа түргэнник үчүгэйдик билиэххит. Мин бу Далырга наһаа улахан библиотекалаах этим, ону дьиэм умайарыгар умайан хаалбытыттан наһаа хомойбутум. Мин онтукайбын үрдээҕин аһайабын, онтон билигин Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ куһаҕана суох библиотекалаахпын, онтон бу билигин бэт аҕыйах холобур кинигэлэр аттыйа хас тиһэргэ тураллар полкаҕа диэн билигин кыараҕас мин тыаҕа олоробун. Ону бу оннооҕор бу Арсен Томскай кинигэтин дьэ улаханнык сырсаммын атыласпытым. Уонна эппиккэ дылы биир тыынан аахпытым. Манна электроннай барыйаанын ааҕа сатаан боҕо буолбутум ээ. Аха. Уонна бу холобур Далырдар бу кинигэлэрэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин кинигэтибит. Нэһилиэктэр кинигэлэрэ. Аха. Михаил Андреевич туһунан кинигэ. Бу билигин библиотекаларым киэн туттуулара. Оттон итини таһынан мин художественный кинигэни ханнык баҕарар кинигэни нууччалыы классиктар киэннэрэ буолун, сахалыы классиктар киэннэрин хатылаан-хатылаан ааҕабын. Онон билиибин, оттон билии күн аайы билии эбиллибэт билии көҕүрүүр дииллэр. Онон оҕолор кинигэни таптааҥ, доҕордоһуҥ, оннуттан кинигэ туругурдун диибин. Библиотека баайа хаҥаатын. Болҕомтоҕо түһүн махтал. Махтал, Валентина Захаровна. Салгыы Тамалакаан Галина Васильевна Терентьева. Үс алта хэттэ ыппара суох. Үс алта хэттэ да? Аа, очо бес, бес ханныгый? Бес. Чэбдигирии, ис турук, өй-санаа, сиэр-майгы. Эмиэ олус үчүгэй тема кэллэ. Сөп. Билэминэбин да, сразу сөп. Кэмнэниэххин сөп. Бириэмэ наһаа тутаары гынным быһалаах дии, хайдах баарынан хаалыам дуу. Саҕалааҥ аһа истэбит. Өстө үтүө күннэн, онтон чэбдигирии диэн чэбдик диэн тылтан тахсыыт буоллаҕа дии, быйыл 2021 сыл чэбдигирии сылынан биллибитэ. Онтон Чэбдигирии диэн мин саныахпар чэгиэн, доруобай, эт-хаан өттүнэн доруобай диэн буоллаа дии. Онуттан киһиэхэ туохтааҕар даҕаны алмаастааҕар сыаналаах, көмүстээҕэр күндү доруобуйата буолар. Оттон биллэн турар киһиэхэ саамай сыаналааҕа киһи өскөтүн доруобай буоллаҕына тугу баҕар ситиһэр. Онуттан доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр диэн хас биирдии дьиэ кэргэнтэн саҕалаан бүтүн норуокка барытыгар киир буоллаҕа дии. Ону чэгиэн чэбдик буоллахпытына өйбүт-санаабыт даҕаны киэҥ, холку, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһар буоллахпыт. Ону хомойуох иһин билигин сайдыы балысханнык бара турар кэмигэр ыччаты олус буккуйаллар, тэккиэллэр, чэпчэки олоххо эбэтэр санаалара түһэ сылдьар кэмигэр угаайыга киирэннэр ити чэбдик суолтан туораан хаалыахтарын сөп. Ону мин саныахпар, ханнык даҕаны ыарахаттартан чаҕыйбат, инникигэ эрэллээх, этин-хаанын киһи бэйэтэ өйүн-санаатын эрчийэн уонна туох диэхпин өйүн-санаатын эрчийэн, этин-хаанын эрчийиэхтээх диэн. Хөп холобура буоллаҕына, тугу да ылан көрүөххэйиҥ бу хамсык кэмигэр биһиги бу кулун тутар ыйтан саҕалаан былырыын олорбуппут дии, оннуттан хомуйуох иһин бүлүтүөт истиэнни манаан баран олоруу курдук буолар, онно Ол түбэлтэҕэ киһи араас киһи муунтуйуон дөһөп, тэһийбэт буолуон сөп. Ону мин холобура ол оннук түгэҥҥэ айылҕаҕа холобура бэйэм оҕолорбун илдьэ маннык ыраас салгыҥҥа сылдьар олус үчүгэй. Ол эмиэ мин чэбдигирии биир көрүҥэ диибин. Онтон билигин нууччалар эттэххэ скандинавскайынан да хаамыы баар, хайыһар да буоллун. Оннуттан киһи барыта чулуу спортсмен бастыҥ буолбат. Ол эрэн киһи хас биирдии киһи чэбдигирии чэбдик буолара бэйэтин доруобуйатыгар, олоҕу ситиһэригэр, дьоҥҥо холобур да буоларыгар олус наадалаах. Чэ, холобура, мин ол бастыҥ спортсмен да буолбатаҕым иһин, устудьуоннуу сылдьаммын, холобура, били улахан ыарахан эпэрээссийэлээх буоламмын физкультура аһарданар баттар этэ. Ол түмүгэр буолан, били очоҕум эпэрээссийэнэн инньэ гынан, холобура, хаамарым, сиимэрим даҕаны, били хамсанарым доруобай буоларым буолла дии. Ону Хамсанарыҥ-имсэнэриҥ уонна оннук сылдьаҕын. Онтон арай били көрдөрүнүү буолбутугар медсмотр аастар, ону сылааспытын кэннэ ыйыттылар, хайа бу тоҕо физкультураҕа сылдьабын, хайа эпэрээссийэлээхпин сылдьыбын. Хайда буоллаҕыный ол физкультураҕа сылдьыбаккаҕын хайдах этиҥ-хааныҥ эргийиэҕэй диэн буолан ону көрбүтүм. Оҕолорум спортсменнар диэн иһитиэхпин наада оҕолору ол иһин буолан сарсыарда аайы 6 чаастан тураммын холобура киэҥ залаҕа онно сүүрэн-көтөн, хайыһардаан, ону 6 чаастан турбут, этин-хаан эрчийбит киһи холобура хаҥы туран олорор устудьуон оҕолордоор маннык олох этиҥ хааныҥ чэбдигирэр, маннык нууччалар походкаҥ маннык көстөр дьүһүнүҥ даҕаны чэпчэки буолар, атаххын чэпчэкитик туттаҕын да уонна үөрэнэ олороргор маннык көбүс-көнөтүк олорон тугу барытын маннык сэргэхтик, үчүгэйдик ылынаҕын сөп. Онон оттон бары эдэр оҕолорго да этэбин, чэгиэн-чэбдик буолуоҕун, хаһан даҕаны хойут буолбаттаах, эти-хааны эрчийэн, өйү-санааны эрчийэһэр дьиэххэ наада. Ону билигин сорох түбэлтэлэртэн да билэр дьоннорбуттан да наһаа хомойобун, сайдыы балысханнык кэмигэр эбэтэр буоллаҕына туох диэххэ сөбүй, били хаччы тиийбэтиттэн дуу, хайдах дуу, холобура устудьуоннай им барбыт оҕолор араас түбэлтэҕэ түбэһэр түбэлтэрэ баар буолар. Онно кинилэр механыахпар чэгиэн-чэбдик өйдөөх-санаалаах киһи оннукка түбэспэт. Чэ, холобура, араас наркотик да буоллун, эбэтэр киһини буккуйар оонньуур да буоллун, мин саха норуота былыр-былыргыттан быста-быста салҕанан күн бүгүнүгэр диэри тиийэн тыыннаах кэлбит, саха норуота этигэр-хааныгар, өйүгэр-санаатыгар чэгиэн-чэбдик, ыараханы тулуйар, тоҥтон толлубат, ириэнэхтэн иҥнибэт эппитигэр-хааммытыгар баар дии саныыбын. Онон биһиги уһугуннараммыт, чэгиэн-чэбдик буолуохтаахпыт, өйбүтүн-санаабытын сайыннарыахтаахпыт диэн манан түмүктүүбүн. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал, кэлэр кэнчээри ыччат кэскилэ сырдык буолун, сырдыгынан сыдьаайдын, ситиһии сиэттистин, дьол тосхойдун, үрдүгүттэн үргүр үргүйбэтин, аныгытыттан аргырагыйбатын. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Махтал буоллун сылаас тылларыҥ иһин. Манан биһи түһүмэхтэрбит бүттүлэр. Билигин кыайыылаахтары быһаара дьүүллүүр сүбэ үлэлиир кэмигэр 2015 сыллаахха Россияҕа литература сыла биллэриллибитигэр туһуламмыт сылы быһа ыытыллыбыт тэрээһиннэри киин библиотека фондатыттан көрө олороргутугар ыҥырабыт. Интернет ситимиттэн баһаалыста тахсымаҥ, сотору кыайыылаахтары билиэхпит. Это и финны, и нины, дикий тунгус, и друг степей калмык. Здравствуй, племя молодое незнакомое, И я увижу твой могучий поздний возраст, Когда перерастешь моих знакомцев И старые главы их заслонишь от глаз прохожих. Но пусть твой внук услышит ваш приветный шум, Когда с приятельских бесед, возвращаясь, веселых приятных мыслей полон. Во глубине сибирских руд Храните гордое терпение, Не пропадет ваш скорбный труд При дум высоких стремлений. Несчастью верная сестра, Надежда в мрачном подземелье, Разбудит бодрость и веселье, Придет желанная пора. Любовь и дружество до вас Идет сквозь мрачный закон, как ваши. Дама двор ее, Печаль снегом занесет, Твой колокольчик огласил. Молюсь святое провидение, На голос мой душе твоей дарует. Вчера был день разлуки шумной, Вчера был маг обойный мир. При кликах юности безумной, При громе чаш, при звуке лир. Да, возле нас благословили Венками свыше синя, Когда вы други отличили Почетную чашу меня. Честолюбивые позолоты, Не ослепляя ваших глаз, Она не суетной работы, Не разбою подняла нас. Бии кыргыттар биэчэргэ бэһиэлэйдэнэн кэллилэр, тастан киирээт таҥастарын наар-наар дьаарыстаатылар, бэйдик анньыннылар. Сиэркилэнигэр иннилэринэн буолан мэтириҥнэстилэр, кэннилэринэн буолан кэдэрэҥнэстилэр. Иһирдьэ киирэллэригэр истибэтэх-көрбөтөх ньимиликээттэр буолан дьибилиннилэр, көстүүнэги көстөллөрүгэр көстүбэтэх-истибэтэх көмүстэр буолан көтөрдүстүлэр, хочолоһун хочулҕатыстылар. Хабалыыр дьону хантан эрэ харахтаатылар, сонун дьону уоран олуулаатылар, билсэр дьоннорун сээрэнэн бэлэхтээтилэр. Подругаларын булаттаан, фотографпытынан бардылар. Тибигилээн биллэхтэрэ, олох-дьаһах туһун толкуйдаабатылар, сүөһү астуун төрдүн көрбөтүлэр. Ат буспут диэн охтуллан хааллылар. Уруттатар кэп тыллара саппыскаласпыт. Суол сиһилии иһиттилэр, сөбүлэспит суолга күрэхтэрэ эргилиннэ. Биэчэр буоларын бэркэ биллилэр, оонньуу буоларын бэркэ сураатылар, үҥкүү буоларын үөрэ иһиттилэр, кэлбит дьону үөрэ көрдүлэр. Улаабат буоллулар, маалҕаах саха диэн барбахсыта санаатылар, сайбаҕар таҥастааҕы сахатыга санаатылар, оноолоох соннооҕу отуу быстылар. Этэрбэс таҥастааҕы элэк туттулар, үҥкүүһүт киһини үөрэ көрдүлэр, тоҥсуор диэннэр тоҥсуургуу көрдүлэр. Мунчалаабыт, ачыкыламмыт, дьаһыыламмыт, бүрүүкэлэммит, үҥкүүлээбит, көҕүллэммит, көтүөккэлэммит, нособуойдаммыт, духууламмыт, параламмыт, помадаламмыт, торуойкаламмыт, торуоскаламмыт, манньыыскаламмыт, махчарыйбыт, тыраҥнаабыт, тырахачыйбыт. Киһи кэпсээммин уһаттахпына, маарыс саҕана баарысыналар барылара баар буоллар. Муусука буолуутугар муннук аайы муһуннулар, кырыымпа тыаһыырыгар кытарын дьоруоннан кыттыһан саала диэки салаланнылар, үҥкүү диэки үмүөрүстүлэр. Бастаан туран Машалар, Дашалар, Сашалар, Варялар баараластылар. Онтон ордук Кочаҕа Олялар, Олялар, Колялар буоллулар. Уһугар тиийэн Улялар, Дунялар муһуннулар. Хабалыардар хапсаҕайдык хадыргы үҥкүүгэ хаайбытынан бардылар. Өтөр-өтөр үчүгэй үҥкүүлэр үөдүйдүлэр, сотору-сотору солун үҥкүүлэр турдулар. Начаас-начаас саҥа үҥкүүлэр таҕыстылар. Олялар, Толялар, Полялар полькалаан байбаранностулар, Сашалар, Дашалар чаркаастаан дайбараннастылар, Машалар, Варялар мосуркалаан маҥхаарыннастылар, Улялар, Дусялар, Мунялар уруускайдаан унаарыннастылар. Биһирэх кистэргэ бэркэ биэрдилэр, буоста онньууга булгума дьуйдулар, насы онньууга наары суох наадыйдылар, сытта сыт онньууга саламнык салбаннастылар, былаачыйалары тыылырда, тэллэхтэрэ тэлээрдэ, бачыыҥкалары бычырҕаата, курусуобалары куугунаата, докуулары тунуйда, памаадалара аҥкылайда, сүрэхтэрэ сөбүлээтэ, санаалара табылынна, дьаҕыллара тырҕаата. Литература бу сүдө. Тоҕо диэтэххэ, кини олох бэйэтэ, олох бэйэтин көстүүтэ буолар. Бу аан дойдуга киһи аймах олорон кэлбит олоҕун философията. Аан дойду дьоно-сэргэтэ күннээҕи олоҕор көрсөр кыра кыһалҕаларыттан саҕалаан улахан кыһалҕаларыгар, глобальнай проблемаларга тиийэ хоруйу классическай литератураттан теманы үлэлиибит. Ол курдук бэһис кылааска мин бараахалыспын диэн ити оскуолатыгар, алтыс-сэттис кылааска мин түөлбэм, ахсыс-тохсус кылааска биһигэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биһиги улууспутуттан дойду тас өттүгэр тиийэ биллэр. Ол системена амата кырдьаҕаһын иһин эн силэр киһим буолбута да. Үлэлиир оҕо буолуо. Хата, хата кэлин миэхэ махтана сылдьар. Сотору ылар инигин? Ылан ылан. О, хантыбы биэрбит киһини өр олордубатым буолуо. Оннук оннук. Кыыс оҕо ол-бу буоламмын ньаҥнаатаҕына, үчүгэй аҕайдык таһыйан биэрэр буолуо. Онтон ордук эмэ суох. Дьэ кырдьыга мин кинини талаҕынан үчүгэй оҕойдук иэнэр хастаан киһи буолуохтаах киһи оҥорбутум. Ээ, дьэ, ол ону санааҕар тутума, бэйэбит да билиэхпит. Бу да кырыйдарбыт биир кыыс оҕо иннин ылар инибит дии саныыбын дөкө. Эбэбит барахсан, аны хаһан эргиллэн кэлэбит? Этэҥҥэ буоллахпытына, эргиллэн кэлиэхпит буоллаҕа дии. Мүдэ, Кимэнчикпит аччыктаатаҕа буоллаҕа. Ол хатыһаннар баран Хайа? Үчүгэйдии буолан эрэҕит дуу? Мин эрээппин тугу да тыыппатаҕым буолуо. Мин эрээппин, мин аналбын. Эн тугу тартан эрэҕин? Хайа бу, ньиргүнү тэстэ турар дуу? Мин, мин байбын. Мин кулуба уолум. Онон ньургуһун миэнэ. Ээ, куттаныма күндүкүлү, биһиги элбэхпит, сэрии үрдүгэр буоруспат. Таҥара сокуонун таларан дуу? Олордук эрэллээх, били, баачыкалаах кулуба иллэһэ охсубуттар. Түөһэйэн өлбүт ытым тириитин былдьаһан бээлэрэ ыт курдук дьүһүлэммиттэрэ дии. Ол эрээри биһиппит баһаардыга биһиппит оннук буолаат. Кырдьык этэҕин, биһиги ыппыт суобас да өттүнэн, иҥсэтэ да суоҕунан баачыкалаах кулубаҕа букатын былаана суох барахсан этэ. Бай, ол алаас кэтэҕин ыҥыырахтаах киһи көһүннэ. Ата уу дьоруо. Бабат! Балтараа сирэй. Билимиттэрбит оҕуһун тириитин ылаары истэҕэ дуу? Аҕа тайаммыт төрүт киһи тарыаҕа, ытык киһи чата кэпсээний. Кэпсээниҥ баппатах буоллаҕына бэйэҥ кэпсээ. Буруобут таккырыыр, халҕаммыт хаахыныы, сэргэбит чарайар. Бахы, эргэн да баар кураччы ууран хаалбыт. Хаҥа эргэни туруорар өйүҥ суох буоллаҕа диэн хаайан. Ээ, мин отой баайгам сыылбаппын. Солуурчаҕым өлүөхпэр диэри иитэр-аһатар инилэр. Тугу-тугу лаҥсыйаҕын били курдук иирээри гыммыккын дуу тугуй? Дьэ оҕотойуну маччатыгар көрөҥҥүн итэҕэй. Оннооҕор киһи диэни үтүөтэ өйдөөҕү бэлиилээҕи мин дьиктиргии турабын. Бу эт эбит дии. Маны сиэн кэбиһиэххэ. Доҕоор, күндү күлүк, оҕо тойоммут тамаҕын илитиэхпитин били үгэхпиттэн кытыйаҕа сыагайды кутан таһаар. О сүөги барытын бүрүйэргин. Аҕала тартыа этимэ. Ээ, сүнааччы эппит. Киллэр диэтим де. Киллэр баппатахтаахпын бэ. Далай ахааны, ойоххун таһыйбат эбиккин. Ол иһин бу тирии курдук үҥҥэтэ өскөтүнэн сүрэҕэлдьик иэнин хастыы түһэрин буоллар ахааны. Бай, өйдөөх киһи өйдөөҕү сүбэлиир буоллаҕа дии. Дьадьарай кыыһа баарыҥҥаттан үчэһэм туолла. Кэл эрэ манна. Айбын да. Кэл манна. Хайа! Ойоххун бэлиэр өлөрөн кэбистим. Хайдах эрэ үрүүкэтэ бэккун. Адьарай кыыһа өлө түһээхтээтин. Кинини тилиннэрэр диэн олох. Оонньуута буоллаҕа дии. Ол хайдах ахмаары? Эрийэн талахпынан иэнин хастыы түстэхпинэ тиллибэккэ ханна бараах Аһа, дорооболорун, күндү оҕолор уонна убаастабыллаах коллегаларым. Эһигитини оттон бу төрүт төрөөбүт төрүт тылбыт, ийэ тылбыт күнэ этэҥҥэ ааһан ааһан эрэринэн итиитик истинник үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна бүгүҥҥү улуустааҕы Аман өс күрэҕин түмүгүн биллэрэрбитин көҥүллээн. Билигин биһиги түмүгү оҕолортон саҕалыахпыт, маҥнай махтал сурук туттарыллыаҕа. Дьэрэ, махтал сурук туттарыллыаҕа Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин кыттыылааҕар Айыына Андрееваҕа, Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүөмэрдээх оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ, салайааччы Зинаида Егорова. Салгыы махтал сурук туттарыллыаҕа Олег Андреевка, Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин кыттыылааҕар Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүөмэрдээх оскуола сэттис кылаас үөрэнээччитэ Олег Андреев, салайааччы Зинаида Егорова. Дьэ эрэ билигин оҕолор саамай долгутуулаах түгэҥҥэ киирэбит. Билигин биһиги аман өс кыайыылаахтарын билиһиннэриэхпит. Маҥнай биһиги үһүс миэстэттэн, миэстэттэн, миэстэттэн саҕалыахпыт. Добун сурук туттарыллар Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин үһүс миэстэлээх кыттааччытыгар Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүөмэрдээх оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Оля Егороваҕа, салайааччы Зинаида Егорова. Оҕолор бары тыспытын таһынабыт. Оляны эҕэрдэлиэххэйин уонна Оляҕа өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри уонна кыайыылары баҕарыаххайын. Ол курдук салгыы Добун сурук туттарыллыаҕа, Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин оҕолорго иккис миэстэни ылбыт Кырыкый оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Анжелика Иванова, салайааччы Мария Васильева. Анжеликаны эҕэрдэлээн биэриэххэйин оҕолор. Өссө даҕаны сахан тылын, ийэ тылын инникитин даҕаны кэлэр ыччакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиэ диэн улахан эрэллээхпит. Дьэ ол курдук билигин олус долгутуулаах кэм бу уон кыттыбыт оҕолортон маҥнайгы миэстэни ылбыт оҕо аатын, кыттааччы аатын билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Ол курдук Добун сурук туттарыллар Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин Кыайыылааҕар бастакы миэстэни ылбытын иһин Кырыкый оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Аэлита Семенова, Салайааччы Мария Васильева. Аэлита өссө даҕаны маннык ыһыктыбакка бу маарын бэйэн эппитин курдук сахам тыла барахсан диэн сахан тылын өрүү эккэр-хааҥҥар иҥэрэн, өрүү ырыаҕар, хоһооҥҥор, тойуккар, оһуохайгар, олоҥхоҕор илдьэ сылдьыан диэммит эрэнэн тураммыт эйиэхэ бу киэн туттан тураммыт маннайгы миэстэни биэрдибит. Маладьыас Аэлита, олус дьоҕурдаах кыс эбиккин, бэйэн ис сүрэххиттэн, дьэ, төбөҕүттэн бу бэйэн чахчы бүгүн эн бэйэн чаҕылхайгын, бэйэн кыаххын көрдөрдүн диэммит биһи бу дьүүллүүр сүбэлэр чахчы эйиэхэ бастакы миэстэни биэрдибит. Өссө даҕаны оҕолор маладьыастар, сайда үүнэ турун. Күндү доҕоттор, Аман өс кыттыылаахтара, бу улуустааҕы киин библиотека хаһыс да сылын ыытыллар Аман өс күрэҕэ төһө даҕаны бу хахсык кэмҥэ син биир ыттыбыт. Ол курдук өссө үчүгэйдик интеллигенттик оҕолор кытыннылар. Ровно сөпкө чааска бүттүбүт. 14 киһи кытынна. Абанис күрэҕэр былырыын үрдээх эми киирсиилээх хамаанданан уларытаммыт хамаанданан гыммыппыт былырыын олох элбэх оҕо кэлэн эмиэ саха сахалыы саҥаларын сүрдээх үчүгдик этэннэр үрдээх интириэһинэй күрэх буолан ааспыта. Быйыл буоллаҕына урукку традиционный ыытарбыт курдук ыыттыбыт. Биирдии киһи бээтин ис санаатын эттэ. Улахан дьоннор үрдээҕин тэбис тэҥҥэ олох кииристилэр диэмит дьэ дьүүллүүр сүбэ улаханнык ыарырҕатан туох түмүк таһардыбыт. Онон дьэ таһин биир күрэхтэһии ата күрэхтэһии. Махтал сурук туттарыллар. Сүрдээх оҕолорун бэккэ бэлэмнээн кэлбит Мария Васильевна Васильева Кыркый нэһилиэгэ. Уонна бэйэбит бу эмиэ бэлэх эйиэхэ ыытабыт. Оҕолорго сүрдик дьэ хахалыы саҥардан сайа эппиттэригэр олох махтал эйиэхэ. Добун сурук. Үһүс миэстэ. Аман улуустааҕы уус тыл күрэҕин улахан дьоҥҥо кыайыылааҕа. Галина Васильевна Терентьева, Тамалакаан нэһилиэгэ. Уонна маннык үчүгэй кэрэчээн күҥҥэ хартыынаны кини бэлэх ылар. Таһынан биэрэбин. Добун сурук иккис миэстэ. Аманес улуустааҕы уус тыл күрэҕин улахан дьон кыайыылааҕа Валентина Захаровна Осипова Далыр нэһилиэгэ трудовой учаастагыттан. Уонна сүрдээх үчүгэй сайыҥҥы хартыынаны бэлэх ылар. Добун сурук туттарыллар бастакы миэстэ Аман өс улуустааҕы уус тыл күрэҕин улахан дьоҥҥо сүрүн кыайыылааҕа Дмитрий Михайлович Баппагай. Эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ уонна ач үө хартыынабытын кэлэҥҥин баһаалыста ылаҕын. Онон күндү доҕоттор, Аман өс күрэҕи манан түмүктэнэр, эһиил көрсүөххэ диэри. Дэлби сахаҕыт тылын баайын, үөрэтиҥ, сайдыҥ, ааҕыҥ. Махтал. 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 Махтал эҕэрдэ кыайбыттарга. Махтал. Махтал.